Ë ka nyith dït nyïïr yak anyuɔɔth të guɔ̈r kuai. Cieŋ nyïïr ka nyïïr dït anyïïr raan ëbɛ̈n. Ë ka nyith dït nyïïr yak anyuɔɔth të guɔ̈r kuai. Cieŋ nyïïr ka nyïïr dït anyïïr raan ëbɛ̈n. Raan pan Bor ë wadhia. Nyan anyïïr dït acie der man monyden aŋuɔ̈r yum. Töŋ la wä wä kɔ̈k pan Bor ë wadhia. Nyan anyïïr dït acie der man monyden aŋuɔ̈r thɛɛk. Cï luɛth wël athɔ̈u, kua jam alin wël, kua col kuɔl awar, kua col weny ke lei jara teny aluak, kua buŋ bol jɔk, anyïn nyiŋ akun ku math ayen na. Aŋɛth Majaŋ Nhial, ku jun malɛr kuɔl amera Kenya cie, nyan lon godo, awun ayor agut alak. Anyïr ke wä cak amuɔɔth wadhia. Nyïïr ka cɔɔr ku nyïïr ke buk, ku nyïïr cieŋ ka bun gaar lual winy cak amuɔɔth. Nyïïr ke wä cak amuɔɔth ëbɛ̈n. Nyïïr ka cɔɔr ku nyïïr ke buk, ku nyïïr cieŋ ka bun gaar lual winy cak amuɔɔth. Aman nyïïr ka man. Ë nyïïr cieŋ ka wun akuɔl, nyïïr cɔl wei cak amuɔɔth. Aman nyïïr ka man. Ë nyïïr cieŋ Yup lɔr ë jɔr Deŋ Akoor ba cä piŋ ba ë lɔr ë bɛ̈ny Kurou. Akun Malual Abiaar, akun Majak Kɔn cä wïïr dhɔŋ cï lɔ̈k nhom, dhɔŋ cï nhom ba ë rɛ̈ɛ̈r, dhɔŋ Amadiŋ Bor, dhɔŋ cï puɔ̈u aciëŋ Nhialic, cïn kë wutiɛl ke ye kuat ë raan nhiaar ëbɛ̈n. Nhial wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïc wïïr an, ma Nhial wun Adheŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Bɔrɔŋ alec marcɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn Nhial nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, we nyïïr kë kɔc ɣer, dhëŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm, Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ëna. Nhial wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïc wïïr an, ma Nhial wun Adheŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Bɔrɔŋ alec marcɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn Nhial nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, we nyïïr kë kɔc ɣer, dhëŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm, Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ëna. Nhial wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïc wïïr an, ma Nhial wun Adheŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Bɔrɔŋ alec marcɛn puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn Nhial nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, we nyïïr kë kɔc ɣer, dhëŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm, Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ëna. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adheŋ, nyan puɔth cï Makuëi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔn ë ni Adheŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuëi, nyan Deŋ cä yɛn. Ai wa Deŋ cä yɛn, cä yɛn Abɔrɔŋ dït ayen ka cï dhol lɔɔr wën ayen cï Deŋ cï diɔ̈ɔ̈r cï ŋɛk. Macien puɔth cï nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathak gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn kë ŋic ciɛŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik kë tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn kë ŋic ciɛŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Raan thïn cï dhïc wun dït Anyidi ku jiël lath. Ë cath ke riu piny ëbɛ̈n cï dhïc wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Ayï tiŋ cï thiaak wun dït Anyidi ku jiël lath. Ë cath ke riu piny ë tiŋ cï thiaak wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adheŋ, nyan puɔth cï Makuëi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔn ë ni Adheŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuëi, nyan Deŋ cä yɛn. Ai wa Deŋ cä yɛn, cä yɛn Abɔrɔŋ dït ayen ka cï dhol lɔɔr wën ayen cï Deŋ cï diɔ̈ɔ̈r cï ŋɛk. Macien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathak gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. ajat, we nyïïr ke kɔc ɣer, yeŋ puɔth duɔ̈n acï lɔn ë baai nɔm. Jari lic ë tuŋ akɔn aŋic yeŋ ë baai ku ka cï jam ana. Nhial wut Anyidi cï leec ke ŋic dhïŋ guiir an, man Nhial wun Adhëŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Bɔrɔŋ Alic, mar cien puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhiam nyïïr ke wut Anyidi, nyïïr ke kawajat, we nyïïr ke kɔc ɣer, yeŋ puɔth duɔ̈n acï lɔn ë baai nɔm. Jari lic ë tuŋ akɔn aŋic yeŋ ë baai ku ka cï jam ana. Nhial wut Anyidi cï leec ke ŋic dhïŋ guiir an, man Nhial wun Adhëŋ, wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen Bɔrɔŋ Alic, mar cien puɔth cï we ŋiɛc wet. Ɛn nhiam nyïïr ke wut Anyidi, nyïïr ke kawajat, we nyïïr ke kɔc ɣer, yeŋ puɔth duɔ̈n acï lɔn ë baai nɔm. Jari lic ë tuŋ akɔn aŋic yeŋ ë baai ku ka cï jam ana. Nyan puɔth cï dhïïk wundït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïïk wundït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adhëŋ. Nyan puɔth cï Makuei, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔɔn den ya Dhɛŋ ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuei, nyan Deŋ cä yɛn. Ai wa Deŋ cä yɛn, cä yɛn ë Bɔrɔŋ dït ayen gal cï dolar weŋ ayen cï Deŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Ba cien puɔth we cï nyïïr ŋiɛc wek, ba leŋ dït acïn guöp wa thaak gai ciɛɛŋ du wor ke ye men wut, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Na kɔɔr ba thiik kë dït ku ka ya ku piöl, ka yɔm nyan puɔth aba yök cïn kë ŋic cieŋ ë baai, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Na kɔɔr ba thiik kë tiŋ la cök, yï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl, ka yɔm nyan puɔth aba yök cïn kë ŋic cieŋ ë baai, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Raan thiin cï dhïïk wundït Anyidi ku jiël lath. Ee cath ke riëëu piny ëmɛn cï dhïïk wundït cïn kɔ̈u cuɔl, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Ayuk tiŋ cï thiaak wundït Anyidi ku jiël lath. Ee cath ke riëëu piny ë tiŋ cï thiaak wundït cïn kɔ̈u cuɔl, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Nyan puɔth cï dhïïk wundït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïïk wundït Anyidi, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ, ë le ka der nyïïr Adhëŋ. Nyan puɔth cï Makuei, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔɔn den ya Dhɛŋ ciɛɛŋ apuɔth ë londe, nyan Deŋ cä yɛn. Nyan ë Thian Wei, nyan puɔth cï Makuei, nyan Deŋ cä yɛn. Ai wa Deŋ cä yɛn, cä yɛn ë Bɔrɔŋ dït ayen gal cï dolar weŋ ayen cï Deŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ. Ba cien puɔth we cï nyïïr ŋiɛc wek, ba leŋ dït acïn guöp wa thaak gai ciɛɛŋ du wor ke ye men wut, ba leŋ dït acïn kë liu wek. Kawaja thiekic, nyïï käŋ ke diau ka yï baai ke nhiam dhëŋden. Dhëŋ piɛth nyïïr ka Anyidi ka yïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï ŋuth ëbɛ̈n ë cath läŋ Nhialic jɔ ɛn jɔ tïŋ nyan Anyidi. Wundït ŋɛɛm baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba cieŋ wut pale. Kawaja thiekic, nyïï käŋ ke diau ka yï baai ke nhiam dhëŋden. Dhëŋ piɛth nyïïr ka Anyidi ka yïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï ŋuth ëbɛ̈n ë cath läŋ Nhialic jɔ ɛn jɔ tïŋ nyan Anyidi. Wundït ŋɛɛm baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba cieŋ wut pale la ɣɔɔc ye. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan pan ë cieŋ diu, runda pale dhïth adhëŋ, tïŋ nyanda ŋa ë thiaak. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan pan ë cieŋ diu, runda pale dhïth adhëŋ, tïŋ nyanda ŋa ë thiaak wun buɔt. Nyïïr kuan mi pale ke kai wɔ jarit, nyanda wuc dhïth ku cɔp ë kul ke diäŋ wun baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun buɔt, panda pale, aye ni nyaga mi yai ke thunu. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. Nyïïr kuan mi pale ke kai wɔ jarit, nyanda wuc dhïth ku cɔp ë kul ke diäŋ wun baai acie liu. Kawaja ë thiaak wun buɔt, panda pale, aye ni nyaga mi yai ke thunu. Kawaja ë gal piny thok ëbɛ̈n. diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ye thiaak wun Bor, panda Bale, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ye gal piny thok ëbɛ̈n. Kawaja thiekic, nyïïr nyi käŋ ke diau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka nyi dik ayïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï moc ëbɛ̈n ë cak lɛ̈n Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan Anyidi. Wundït nhiam baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pɛ̈l. Kawaja thiekic, nyïïr nyi käŋ ke diau ka yï baai ke nhiam dhïŋden. Dhïŋ piɛth nyïïr ka nyi dik ayïk nyuɔɔth cieŋ yic baai, pale wunda ë dhïth nyïïr ŋɛɛm baai ke. Cï moc ëbɛ̈n ë cak lɛ̈n Nhialic jɔ ɛn jɔ thïn nyan Anyidi. Wundït nhiam baai Anyidi, ŋa ya ŋaŋ ba ciɛɛŋ wut pɛ̈l la ɣɔɔc ye. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan panda cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhïn, tïŋ nyanda ɣɛi thiaak. Them nyanda gariric, acï ric tiɛm jiɛɛr ku tiɛm rin, nyan panda cieŋ diu, ë wunda pale dhïth adhïn, tïŋ nyanda ɣɛi thiaak wun Bor. Yïn kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ye thiaak wun Bor, panda Bale, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ye gal piny thok ëbɛ̈n. Yïn kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ye thiaak wun Bor, panda Bale, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ye gal piny thok ëbɛ̈n. Yïn kuan pale ke gai wɔ jarin, nyanda wuc bï ku cɔp ë kur ke diäŋ woŋ baai acie liu. Kawaja ye thiaak wun Bor, panda Bale, ayen nyagam yai ke thum. Kawaja ye gal piny thok ëbɛ̈n. Amor, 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 lak Bor. Nyan cï dhïth mathiaŋden, ku ben thiaak mathiaŋden, nyan yarunden. Wundït aba muɔ̈th, Anyidi aba muɔ̈th. Wundït aba muɔ̈th, an math pale, nɔm diäk, salam, salam, mïth ka nyuak. An jɔt acïn amath Piöl Mayɔm, ba we muɔ̈th, ku wut Gaya aba muɔ̈th. Ba we muɔ̈th, en kɛm ku dual dia, ba yen pa muɔ̈th, ke piny cɔl ŋɛth we ja muɔ̈th, wa mïth ke ŋɛth naŋ ŋö. Kɔc mɛc ajun ŋöör kek. Ɛn cï tuɔl cuic ba ku ka cï ruat, aruat lɛŋ dhiany pan apiöl waŋ ku math bɛ̈ny. Yïn ca muɔ̈th atur ma bil ma jöŋ geu, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny le cap. An bï dɛk piu cï ka thiëëc. Piu biɛth la loŋ loŋ, piu ka cï raan wul, piu ka wɛ̈ɛ̈r mil. Kuc dɔŋ nɔm rou amääth, ku man mïth ke Deŋ Kual wa ca muɔ̈th, wa mïth ke Leŋ Ril, ku dual du gut aja, ku dual ma biöör ŋueny. Kɔt aca jɔt, Marɛŋdït kɔn nyuak, ku maath we bäny dït ke wun nyuak. Yïn ca muɔ̈th kën alir, yïn ca muɔ̈th aliɛɛr mɛnh Kuɔl ë mac, ku dual bɛ̈ny Simon arëën kɔt calic. Anyaŋ kɔt yɔm bɛ̈ny nɔŋ cin galam cie yɛn ba gäm thïn. Ya lɛɛr ku dual diɛc piɛc ma jiɛr nɔŋ pakɔm ku dët. Man ɣɔn bï rin ke palɛk thïn. An jɛ nɔm ciɛɛn në ca nɔm lar thian wei. Wundït ë Piöl Mayɔm dït an bï bäny muɔ̈th. An bï bäny muɔ̈th bäny ke mïth ka man tɔŋ gɔ. Man ŋɛɛr akum cuɔ kënë bäny tïïkë. Thiaake Awajuk mɛnh Ayuën Diŋ arëën ë kotic, Paleŋ dït aŋoot ciëën wundït gäi amääth. Ku na cɔl gɔɔp kënë wun Adɔl Nyɔŋ ku Akɔny Tiök. An cï bäny muɔ̈th bäny ke cuɛi magɔn alam mai ke dhoŋuan. Ŋɛɛr guiir amɛɛr ɣɔl ke guën goŋ ke riäk wun Mamuɔ̈r aca muɔ̈th. Ku dual ma kɔn arɔu Paleŋ nɔm diäk we ca muɔ̈th, ɣer jök amääth, ku cɔn acɔl amääth, an määth ke raan man tɔŋgɔ. Pale jur wäth tɔŋ. Pani tueŋ wär ka juɔr gɔk bɛ̈n, pani kɔc ke ruɔn thïn ma kuac ku kɔl nyaŋ ɛn gɛm, ku dual ye ba we nyuɔ̈th yï thiɛɛdun. An cï bɛ̈r jal në acuk, an bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alam athiërou, de malaŋ ma wiir. Diɔ̈ɔ̈r anyë di amääth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k ma biöör waidiɛ̈. Yï cie duɔ̈ɔ̈n anyë agut Salva Kiir, kuan gɛm wek awen akɔn ayan ayan bɔrɔŋ. Diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhinyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de caal. Raan kuc tim anyë di, de bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jër, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛr lëŋ nhiany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛɛt tök. Piŋ ë röt, ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Anyë diɛn adäŋ cïn baai kɔ̈k ku pale cäŋ paande. Ram ë malin ë thiëk aa kac ke kaken ke riɛɛr, adaai aɣöc piny de thar. Tiɛɛr ë baai ku gël weŋ anyï ke palek. An ca thur liɛu ku aca kuɛɛn akököl de palek, ke ca yök tueŋ ë ŋeny ku riɛɛr acïn kuan ba thöŋ keek palek. Wäŋ de gël run thok mɔny bɛ̈ɛ̈r akën ayen kan jɔr. Tiɛŋ ke piɔ̈ɔ̈r rïïr kuan woŋ, palen ayen dhuɔ̈k tɔŋ ë bɛ̈r athuɔny ku bɛ̈r malith ku bɛ̈r anyë dit tɔŋ ɣɔn rem. Adöŋ dhuɔ̈k kenë diäär ku cï woŋ de gël. Akököl abäär ku amit akököl bɔrɔŋ, cäŋ bɔrɔŋ anhiaar cäŋ piɛth arëët, ɣɔn cï nyen ke diäär kek. Yen ka yïn ke raan man yök ke rɛ̈ɛ̈r, paan acol gɔ̈k ku jö cɔn acol ka kenë paan wun piöl mayɔm atök aman dɔŋgɔ. Paan ë bɔrɔŋ jö ë tök, acïn acɔl ku ka cïn aman, ai mïth ke bɔrɔŋ dït wën ë jö luɔl. Ku piɔ̈n ë bɔrɔŋ acäŋ mïth ke yiic. Yen ka cï deŋ athöl aɣɔn kenë many mïth. Tɔ ɣɔn cï pale wɛɛr ku cɔl ke lɔŋ agɔp paleŋ cï wɛɛr ëbɛ̈n go la dhuk pale ka ye cäŋ ëtök, panden ë tök, ku ka ye thou ëtök. Yen ka näk ayɔm dɔɔr ku alir lek, thou kën rin ke baai, agut bï ma jër kuai bɛ Maria. Pale jur wäth tɔŋ. Pani tueŋ wär ka juɔr gɔk ëbɛ̈n, pani kɔc ke ruɔn thïn ma kuac ku kɔl nyaŋ an gɛm ku dual ye ba we nyuɔ̈th yï thiɛɛdun. An cï bɛ̈r jal në acuk, an bï muɔl në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alam athiërou, de malaŋ ma wiir. Diɔ̈ɔ̈r anyë di amääth, diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k ma biöör waidiɛ̈. Yï cie duɔ̈ɔ̈n anyë agut Salva Kiir, kuan gɛm wek awen akɔn ayan ayan bɔrɔŋ. Diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi ku dhinyduɔ̈n diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de caal. Raan kuc tim anyë di, de bï ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba de të cɔu. Acie cuɛi ma jër, acie cuɛi ma gɔn, acie ruɛr lëŋ nhiany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wɛɛt tök. Piŋ ë röt, ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen woi ke tim ke paan Bor. Acuka ye, cagam acuka ye, cïn kën dhil thaar rum jök, ku taŋot paleŋ dït adhiɛc, të thɛɛr de piɔ̈n thɛɛr, taŋ adhiɛc aca tïŋ ma nyin gak. Awɛɛr ka yak piŋ diɛɛr, pale aŋot ke tuet ke rɔk ke ben ke rɔ piɔ̈u nyuɔɔth. Ë jur cie tɛɛr na kɛn nyin, pale acïn nɔm tɔŋ kɛn köl nyaŋ ku ma kuac. Junub daŋ ë nyaritic, ku ŋeny Junub, ayo të nɔŋ palek, të nɔŋ jɔŋ diäk. Malual Ayɔm, Many Paul Awar, Mabior Lual ku Macar Thiɔ̈ŋ, Pale yen ke nyin de Junub yen ke Muktar Junub liu. Martin Majer amiɛm wɔ gɔ̈ɔ̈r manifesto de SPLM, alam ë Junub akäny nhial, SPLM ka ku SPLA ka ku ka tɔ̈r aŋoot ka tum Pale amiɛm Junub ëbɛ̈n. Ku acïn të liu Palek thïn, ka dɔn apɛi acï Baibol ɣɔn cï gɔ̈ɔ̈r në Leŋgelith wäär yic anyi jiëŋ Nhialic. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic atɔ̈ ke Pale akut dït ë ŋɔ̈ŋ bï cï medai thith Bor ëbɛ̈n. Pale acïn të liu en thïn, cɔk piööc ka cɔk ku ka muk tim riɛɛt tiɛŋ ke gäi wälka. Pale apiööc juöör cieŋ piɛth bä kɛn ë thukul yic bï we bɛ̈n piööc Pale wu thäm ciɛɛŋ Pale jur ë wäth tɔŋ. Pani tuɛɛŋ wär ka juɔ̈r gɔ̈k ëbɛ̈n, pani kɔc ɣer ɣɔn thïn, Makuac ku Kolnyaŋ ɛn gɛm, ku dual liep ba we nyuɔ̈th yic thiɛɛnduön. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r jal në acuk, ɛn bï mol në amiɔl. Ca bäny bï thiɔ̈k nyin ku dual alam athiërou, de Malɔŋ Mawïr, diɔ̈ɔ̈r Anyidi Amääth. Diɔ̈ɔ̈r ŋɛɛr alɛ̈k Mabior Waidiɛ̈, yï thiɛɛnduön anyic agut Salva Kiir, kuɛn gɛm wek awen akön ayan ayan Kɔrɔŋ, diɔ̈ɔ̈r cï leec we cï piŋ ë luɔi, ku dhinyduön diɔ̈ɔ̈r cï muɔi de cal. Raan kuc tim Anyidi, thiëp yic ku ba piŋ ku wai piɔ̈u piny ku ba dɛɛt të cök. Acie cuɛi Majer, acie cuɛi Magɔn, acie ruar lëŋ ŋiany. Ee cieŋ piɛth ku piɔ̈n tök, ku wëët tök, tïŋ ë röth, ku mɛn ë cin cieŋ cïn adek thok yen ka yen wëi ke tim ke paan Bor. Thiaak ayen. Ɛn cɔl abun, ku kɔc ke Nhialic cï guiir, bï lɔ̈ŋë, bï bï lieu thok në ye manë. Nhialic pïïr, wɔ bï la diu, ku buk lɔ̈ŋda lieu thok, buk Nhialic cɔl wɔ yiic. Wek baai cï guiir, wɔ bï la diu arëët. Na ca lɔ̈ŋ lieu thok, ke ɣɛn bï kiɛɛr aba maar thïn. Ku raan bï bï waaric, ee Peter Maluaŋ Acäŋ Jɔk. Lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ lec yïn arëët, Nhialic athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Wɔ lec yïn, Nhialic de kääc de piɔ̈u. Nhialic cï wɔ muk, na kööl rac agut ɛn cï akööl ë yïn Bɛ̈nydït. Wɔ thiëc yïn, Nhialic kɔc piɔ̈u ba bɛ̈n wɔ yiic. Acïn kë yuku lëu luɔi wɔ pɛ̈i ke cie yïn. Ku yïn ë piɔ̈u miɛt në këpiɛth yïn Nhialic. Kë yen ee kuur wɔ nïïm në ye köölë, Ee këpiɛth yïn Yakoba de dɔ̈ɔ̈r, aya juɛɛr mïth ka Anyidi payam. Na cɔlku yïn, yïn Yecu Kërtho, ke yïn bä ruɔi yiic, buk ya lɔ̈ŋ ë luɔi buk gɔl yïn, liep wä thook riɛl jɔŋdïtdun lajik. Yïn cuk cɔɔl Bɛ̈nydït, bä wä ŋaar tënë, bï kɔɔr bï jam, ke kɔɔr bï luui, bï tɔ kën yïn, ku yïn buk leec, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke dhaŋ ë rɔt muɔi, na cä min gam, ke nɔŋ jɔŋ tɔ yï löm ka jäl, wek kɔc kuɔ yï bä min gam. Wɔ bï la diu, cuk ke Baibol bï wɔ wä nin kiɛɛr, atɔ̈ në buŋ de Thuun, Thuun de Romai. Thuun de Romai, Romai 13, abä liɛu na pam 23 ku 37, yen ke buŋ bï wɔ wä nïn jiëët. Na ye raan bï gɔ̈ɔ̈r, ka bï gat piny, ku anyic ku wä kën guɔ bɛ̈i. Ajam tënë, në raan ëbɛ̈n ye riɛl ye tɔ̈ në kɔc nïn gam, në ke ye cï riɛl. Bäk dam kuany, dam ke kënë, dam dɔm wërëk, dɔm wërëk, wërëk. Në kë yen cï riɛl ye tɔ̈, kënë cï bɔ̈ të nɔŋ Nhialic. Ku rɛɛr ëbɛ̈n ye teer kënë ye riɛl, ke teer kënë kë cï Nhialic tääu. Ku kɔc ye teer abï a naŋ luk, luɔi piɛth acie riɔ̈ɔ̈c në medök, ee ya rëëc, ye piɔ̈u naŋ cï riɔ̈ɔ̈c në ye riɛl, ye kë këpiɛth looi, kë bï ye bɛ̈n yïn ya leec. Në kë yïn a Wun de Nhialic, ye naŋ këpiɛth ba ya looi, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Peter Maluaŋ Acieŋ Jɔk, bär ba cök de Baibol bï wɛɛric, pan Anyidi në yeköölë. Në cɔl Mɛ̈r Akuɔl Pei, we ca leec abun abu Baibol waric. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ë thaar wɔ cï Nhialic Yecu leec arëët, në ɣöön Nhialic Yecu wɔ puɔl, awɔ tɔ̈ në yeköölë, ke wɔ tɔ̈ në yenɔm ke wɔ puɔl. Ku ke yï cɔl miɛt ë piɔ̈u, ë ya tök në këpiɛth. Ku miɛt ë piɔ̈u acie bɛ̈n të peei, acï miɛt ë piɔ̈u cï tɔ̈ në kɔc, ke yen ke Nhialic en aman kɔc ya, ku bï jäl yïn cek kenë kɔcke, kɔc ë piɔ̈ɔ̈th nhial. Kënë ke kënë, rin cä, ani cɔl Peter Maluaŋ Acieŋ Jɔk, ke ka ye rin cä. Na buk lɔ në kë cï kɔɔr yic, ke week we pan Anyidi, we ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, we ca muɔ̈ɔ̈th në tuŋ kuɔn thok thiäk ku jɔl ya kabaar cï guiir. Payam ke ca ke cɔɔl cï wal köl ya ku cuɛi kïïr. Ba kɔc ku jɔl ya baai dït ku jɔl ë, agut en bï lɔ, le ke yɛn kuc, ke payam adï kedhie, ku jɔl ya kɔc ke yic theek, de paani Jɔŋlei. Wek ca ke luɔɔr thïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen buk cï gɔ̈ɔ̈r ë raan cɔl Paul yen ke gäär en. Ku raan cɔl Paul, lɔ yï buk ale gɔl paan cɔl Rom, në run ë 65, ɣɔn cïn ye mai, ku tɔ̈ në thijin. Na ɣɔn ke ye kɔc tääu, kɔc ke ye ke tɔ̈ kenë yen ke kanitha ku jɔl ya mɛ̈ɛ̈thke, kɔc wën tɔ̈ biic, ke ka ke thɔnke, ke ye Mathiok ke cukë, ye wɔ thɔn ke wɔ ye pan Anyidi. Na ye pan Anyidi ku ye wɔ thɔn, ka na dït cï raan këde cï wën, dït de tääu cï wën ë lueel an, wën ë kɔc cɔl lat, ka ye lueel dï wën, we wärkë, wën ë kɔc cɔl lat. Kë cuk ke dït wën, ë cuk ka cɔl nhiaar arëët. Na nu kë cɔl riëëu, riëëu ë ke ya cök. Riëëu, na ye kɔc riëëu, ke kɔc ke kɔc ke ka ye kɔc cök. Ë ye kööl cï ke köölë, ku tääu ke wei riëëu ë pan Anyidi ku wei cï piɔ̈ɔ̈th dhiɛl. Na ba piɔ̈ɔ̈th dhiɛl, ke we lɔ bï ke cɔl riëëu. Na bï ke cɔl raan cä lööm, cä man ke bän kuɔn ke wei röthii. ku cï man ë bäny kuɔn ke Payaman, ku cï man ë bäny kuɔn ke state, ku jɔl a bäny ke county. Na ye bɛ̈n riëëu, ke riëëu yen ke ya piɛth raan, ku riëëu yen ka yen raan loor, ku raan cie loor, ë raan rɛɛc ë cɔl raan rac. Raan cie loor, bï loor të cam en ë tïŋ, ke ke ya raan rac. Ku na ye raan ye loor, ke raan rɛɛc ë lueel awär ke kaman ke tïŋ ke tïŋ diëëckë. Ku na bï kaman bï diëëc, ke kaman aye diëëc, ke nɔm dhuɔɔp de ë tɔ̈ kënë yen en ka yen ë diëëc. Ke yen ka yïn raan raan thiëkic. Cäkda ke wɔ yï jiɛɛm ë riääk. Wɔ ke wɔ yï dhiu, acï kɔc dïït ken acï ke yiu, ken ya acï röt yiu röt. Alë ba jam ëyɛn, adäŋ kɔc dït anɔth wäär, acïn kɔc teer wala raan, wäär kë raan kɔn la, ku wäär acie daka, ɛn ee rin, acï yïr, ku na ya yïr, ku na ye raan, raan ya yök ke ye raan wäär, ku na ye yen agam, mana ke ɣɛn acïn Cäkdiɛ̈, aca riɔ̈ɔ̈k, aɣɛn të ben bɛ loor tëtëëc. Aye riëëu raan tɔ̈ në acuk ke ye bɛ̈n, ku riëëu raan tɔ̈ anɔm ku wɔ riëëu aric. Yɔ̈k cï riëëu jai, ke cï riëëu jai ye bï. Na tääkë në yeköölë, ke wɛ̈i mïth ke paan Anyidi, ku wɛ̈i lɔ bï riëëu thɛɛr de wurkuɔn ku jɔl a palkuɔn. Athiɛɛn ë Nhialic pïïr. Ee kënë ke kë kɔɔr buk thɔ̈r në yeköölë. Na tääkë ke wɛ̈i mïth ke paan Anyidi riëëu ke wuɔ̈t, wuɔ̈t lɔn wën lɔ̈k cï bä thɛɛr ë yen ëdï, yen wuɔ̈t lɔn yen lɔ̈k, yen kë riëëu. Wek ke jɔ piɛth woi ke. Na yak ke wai yak ke dɛn jɔ bia tɔ̈ kën wek. Raan ë bɔ̈, raan ë bɔ̈, acie kɔc ë dik ku, raan ë bɔ̈ acie kɔc ë cïk, raan ë bɔ̈ acie kɔc ë wël thääl, raan ë bɔ̈. Cï tääu ku kɔc dïït, ee kɔc gam, ku cï Nhialic tääu wepiɔ̈u ku tɛ̈ɛ̈u, tääu kënë wedït. Kënë ka yï Nhialic de lueel ë bï riɛɛr tɔ̈ në kɔc dïït ke dhil ya riëëu. Yo wëi ye wëi, wek cï bäny kuɔn aa cak yï bäny kuɔn aa ke dɔc laar. An col an pïïr. Raan na tääu yï nɔm, ba raan ku yï tɔ̈u ya ke yï bï dhil tɔ̈ wël ë luk. Raan ku yï cï guɔ̈p riëëu, ku riëëu, yen ke piath ë raan. Ku na cïn riëëu, ke yï, ke ka yï jiɛm ë cɔl ayuur ë raan, ë raan cïn kuc tök. So akɔɔr në ëköölë, në ke buk dɛɛr ë cuk kuany bei në ëköölë, buk yï bä na dëk riɛɛr cä tääu yï nɔm tueŋ, alë ba dhil riëëu, ku ka dhil riëëu ëya. Ku na cä röt riëëu, ke cäŋ de Nhialic abï tɔ̈ kenë week, cï bä le acïn raan ben jɔk door. Ke wëi wodhia, ke wɔ wodhia, wɔ bï ya kuany ke Nhialic, kɔc ë röt riëëu, ku riëëu ke Nhialic. Ba raan kënë yen ë kɛ̈n pïïr yï tɔ̈. Na ca ke thɔɔr, ca döŋ bä bä ya ciël thäär, ben bä la bï yïn, yïn cï bä thiäi wei, në yï kɔ̈k, ke yïn cï ben raan raan de ke bɔ̈ikä, në ye kööl cïn ëköölë. Kënë liu ku lɛɛr röt, ë buk röt riëëu, bä raan tɔ̈ yïn nɔm bä riëëu, bä wäär bä riëëu, bä mɛɛn yïn cök bä riëëu, ben bä la ke yïn, yïn ë raan tök de kɔɔr piɛth, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Duŋɔ̈ɔ̈r ë paan Anyidi Global, General John Riak Makol. Bäny ke paan Anyidi lɔ në yecök, ba yen ë ŋɛɛr General Machar Thiɔŋ Ayuel keek, ku ka liu man ë raan kääc nyin leec, ë Ustaz Manyaŋ Jɔŋ Leek, bɛ̈ny ë diäär, ku bɛ̈ny ë röthii ke Anyidi ba yen ë Engineer Dɔr Deŋ Ayɔm, ku bäny ke Buma Square, bɛ̈ny ë Thianwei, bɛ̈ny ë Marɛɛŋ, ku bɛ̈ny ë Cuɛi Magɔɔr. Ku duŋɔ̈ɔ̈r ke paan Bor kedhie në payam mat kuɔ yiic, bäny ke gɔ̈ɔ̈r, ku bäny ke röthii, ku panɛn kuɔn cï bɛ̈n kedhie, panɛn ke Anyidi, ku panɛn ke paan Bor, ku panɛn ke paan Aliau ke Junub. Aŋäär keek ë raan ë cɔl Atɛ̈ny Parac, ë cɔl Woŋgɔl Thok, Woŋgɔl Thok ë thoŋ Bor ë Woŋ Dhïn Kɔ̈u, ku ë cɔl Thiërou. Yen ka ŋäär keek, kɔc cï bɛ̈n kedhie, kɔc akɔɔr wɛ̈i yen. Ku ë paan Anyidi cï guëër ëbɛ̈n, ku paan Bor, ku paan ë Junub, Kɔc daai wɔɔk online ku kɔc ëbɛ̈n tënë, we cä ke muɔ̈ɔ̈th ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ë cɔl Ejök, ku bä wël ye cɔl Majöŋ Apɛɛc Ejök. An, ka cï duŋɔ̈ɔ̈r mïth ke Palek baai tënë, ka cï kuany, ca kuany bä ya raan ajuɛɛrë. Kɔc ke juiir kënë, abä ke cɔɔl bï kɔc kënë ɛn. Raan tueŋ, Aluɛɛl Majiɛr Gai Ayuɛl. Raan ë rou, Alir Madiŋ Guëëc. Raan ë diäk, Alir Amuɔl Manyuɔn. Raan ë ŋuan, ee mam ë Gäräŋ, Biɔŋ Gäräŋ, ë cɔl Ajɔŋ Alir Biaar, ku Awël Mayɔm Biöör. Kɔc ke kedhie abä ke cɔɔl bï kɔc ëtënë, ku bä juɛɛr bä ja gɔl. Ya Mɔ̈r Anyaŋ kenë yï Kenya Ŋur Maköör, yï bɛ̈nyden Athiɛɛŋ, Athiɛɛŋ Biɔŋ Deŋ, Biɔŋ Many Deŋ. Acï dhëŋ ke jɔt acï bä tɔ kenë wɔɔk tënë agɔk ke kap tɔ tënë. Kë tueŋ bä lueel wek paan Bor, ku yak bän Anyidi ya lɛc ke bä yiɛ̈n week. Köölë, ee köölë nuɔɔm, ku ke köölë riëëu, ku ke köölë yen wut yen ë laar bï yïn ë dhëëŋ. Ajuɛɛr cuk looi, adur riɛɛr man, lakin riɛɛr Nhialic, ku wɔ cï wɔ cin mat. Kë cie cɔl lëu rɔt, a we wedhie, we duŋɔ̈ɔ̈r kuɔ, ku a we wedhie, we paan Anyidi. We cï wɔ cin mat, ku we cï kënë acak kuɔ̈ɔ̈tic, ayen ka nhom wɔɔk në nyïïr ke panda ë man köölë. Kë bä looi, kɔc cuk ke cɔɔl ke media, aa ye kɔc ke dhetem. Number one, aa ye kamaan kuɔ, aa ye kɔc cɔl Tony Media. Aake cɔɔl në raan määth kenë wɔɔk, ku ka cï ke yiɛ̈n yiicden, ku ka cï lueel kë paan Anyidi looi man köölë. Abï dɔm, ku ka bï laar wël lɔŋ tïc ben kɔc ala daai yen ë nuɔmda. Atɔ̈ në ke kɔ̈k ke yiic. Kɔ̈k rou, aya Jaguɔ̈m Media. Kɔ̈k ke diäk, aye Pesa Yiko. Kɔc ke ŋuan, ee Makuën Atɔŋ. Raan ë dhïc, ee Maguel Buk. Ku raan ë dhetem, ee Makur Buɔɔr. Makur Buɔɔr, ku Maguel Buk, ku Makuën Atɔŋ, aa ka ke Palek. Man atu panda, ana käŋ kedhie, aya lɛc dït taŋ keek, mïth akëc ken cuk ke ja cɔɔl ke, akɔɔr bï këda ja laar bï në nyin kɔ̈k ke ke yiic. Kɔ̈k ke ke ka ban ke we lim bï kɔ̈ɔ̈c tënë, na nɔŋ raan de cï rɔt mar thïn, ke ba lim bï rɔt cuɔl ciëër maar. Wëdan yï tënë akaar bï yï lääu, kaar bï yï cuɔl lääu. Ken kɔ̈k ajuɛɛr yï ke cath, acï man Maker, ca leec ë nyuc piny, ku ke ko MC, kën Alir Madiŋ Guëët, ku Alir, Luɛl, Majiɛr Gai. Ë kɔc kɛ̈k ke ka kaar keek. Na nɔŋ kɔ̈k kony wɔɔk na ajuɛɛr, ke lɔŋduɔ̈n ë ke kɔ̈u tï, bï këda bï piath. Yen ke këlë ba lueel kënë. Ëna ye kɔc cï jäl guëër lë, ku cï piɛth ba cï jäl kaar cït kënë. Ke nyin akëc kuɔn yï wɔ ke dhëŋkë, ke ka ye paan Anyidi. Ku kë rɔt jal looi, ana ke cɔl support, be ŋɛk këden ë miɛt piɔ̈u bï looi, aya ba piŋ ba lɔŋde, lɛc ba ya lim. Acie lim, ee dhëëŋ, ku ke nuɔm, be ba piɔ̈u miɛt, ku ba këduun ë miɛt piɔ̈u ba looi rande. Nyïïr ke paan ë Palek abuk ke cɔɔl shortly, ku ke looi ku man köölë, ee launching ë uniform në nyïïr ke Kawajat. Yen ka looi ku, nɛŋ raan kën ë ŋɛk tïŋ apiɛth, yen ka kɛ̈ɛ̈r ku man köölë. Ë naŋ dhaman ë maath, lakin Nhialic ëbɛ̈n anaŋ ajuɛɛrde. Ai kööl cï Nhialic lueel yen ka ben ë juiir, ken ka cïn ë looi, ayen ka cï wɔ dhëŋ man köölë. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn, an bë chairman Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔm, aba cɔɔl bï bɛ̈n, bï opening remarks, bï ke bï gam, ku bï lɔ na ajuɛɛr. Kɔc cï bɛ̈n ke ka ku man köölë, yï man köölë cuk ke nhom, anɔŋ kɔn na ka nuan keek, abuk ke yiɛ̈n fursa, bï ŋɛk bï jam, ku bï jäl lääu, bï jäl ya. Ɛn, an ë cɔl Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔm, ɛn ke bɛ̈ny röthii Yuku cɔɔl Anyidi Youth Association in Juba, ke ka rin ciëkën, ku ɛn cath, ku my deputy, ku other team members, SG kan, ku jɔ raan finance. Ke wɛ̈tkë, kek aa kääckë min gɔl wɔ, our term, wɔ kɔc 2024, 2026, aya office in Juba. Kë tueŋ, ɛn cïn madam bɛ̈n, man Deŋ Ayɔm, ca tïŋ nhial tɔ̈ lɔŋ tï, yen yïn cuk welcome. Feel at home. Kënë paandu. So that is good. My protocol, aba riëëu arëët, our guest of honor, Solomon Mar Makuei, ku ja his lovely wife, Ayɛl Mabil Kuur, we cuk aloor. Our chief guest, Phillips Anyaŋ Ŋɔɔŋ, ku ja cabinet delegation cï bɛ̈n ke yen, Maulana Monica Malith and Miss Nicole Nyakong, we cuk leec for coming. One of our matron of the day, Man Many Garang Mac, yïn cuk welcome. We feel kënë our first encounter, ku bɛ̈ndu a great tɔŋ work, so welcome and feel home. Our special guest atɔ̈, David Neck. Wɔ naŋ another special guest, Amer Tit, ku ja other members, our Bor community global leader, Victor Ango, wɔ naŋ our Anyidi community leader globally, Gerald Gabriel Jok, Bor County leaders, Payam, both youth, ku ja kɔc dït, Anyidi community leadership, cï bɛ̈n nɔŋ elders, ŋɛɛr Ustaz Manyaŋ Jɔk Rɛɛt, ku kɔc juëc ëbɛ̈n, acï piɔ̈u miɛt arëët, ajuɛɛr ca looi, ban organizing committee, ŋɛɛr Erjöŋ Majöŋ Apɛɛc, ku ja his team aca ke mention, aca ke leec arëët, ajuɛɛr cu looi. Wek panda, kënë uniform launching, wɔ jam nyïïr ke kɔc ɣer, ku wek kaman cï bɛ̈n, wɔ privilege, can kënë showcasing, ayuk lueel uniform launching, anɔŋ piɛnde, ku piɛnde ayuk thɔ̈ɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th, paan Kawajat, ke nɔŋ nyïïr piɛth, ka kɔɔr nyïïr bɛ̈r, ye thiɛth, ye cuɔl, ye bɛ̈ɛ̈r, agut cï thui, ë dït guɔ̈p kɔɔr bï ya mïrïïr paan Bor, ka yök tɔŋ wɔɔk tënë. Yen ëköölë uniform ë bɛ̈n, apiɛth bï grace, bï kaman cï bɛ̈n, agoku thieei, ago nyïïrkuɔ, agokï lääu cï man kɔɔr keek, bï lääu cï man ë wënïïm. Ku ba nɔŋ raan nɔm piɔ̈u window shopping. Acuku lueel ka thiak keek, lakin ayuku lueel window shopping. Another form yïn daai kë piɛth ke yï. So, ë kënë ë kë tɔ̈. Whereby uniform launching aca tïŋ. Acï communities, acï looi, ku Anyidi acie exceptional. Can ayuku yɔn nɔŋ piɛthde. Ke nyïïr akɛckuɔ tɔ̈ paan Juba, akɔɔr empowerment. Aca bɛ̈n ku lueel uniform launching, ke the idea ku ke empower initiative, anɔŋ program ya supporting the scholarship, nɔŋ program ya the supporting the, let's say, the activities, cï man ë kɛ̈ɛ̈r yen ke kït makanai ni. Ku ja uniform ke yï ke looi, ayuku lueel program, ke we ye baai, we cɔɔl thïn, ba supported. So uniform launching ke nïn, but at the end of the day, a initiative to support our girls through empowerment. We kaman cï bɛ̈n ëköölë, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, our Honorable Lual Thɔn Philip, yen ka our State Member of Parliament Jonglei, representing Bor County. Ku wei our young star, ku our function ë cɔl ku bï grace. So yïn cu cɔɔl, ba bɛ̈n wɔ yiic, ku yïn tɔ̈ cï nyin luic. Kɔc dïïr cï bɛ̈n, Yen acïn kë buk lueel, anyïïr akäckuɔ, ka buk ke thiic, ayïk ready, ka bï bɛ̈n thïn, acïk ready, ke program ba yɛn, kɔc muk en, ku we cak leec, and thank you so much. Deŋde cï döŋ wei, kën Kiir Mayar looi piny naan Junub, liɛm awän ŋɔr ku awä muk piny Junub. Awän dït cän nyal, awän dït mɔ̈ni, ajök akɔl. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈th ëbɛ̈n ë paan Bor ku guiir, paan Palek, ku jɔl aa ya leadership cä ke piɛth cït kënë guiir ëköölë, kënë nyïïr kɔc. Mabruk nyïïr kɔc, këduɔ̈n ë dik arëtic. An, päl duɔ̈n ë suppose ba ke we ba ma commitment ku ke cä jɔt. Ee ye raan kääc tënë, ayuk cɔl man mac, man mac Marok, man mac Gäräŋ, mac Gugwɛi, Gäräŋ de dït ku bɛ̈i Gäräŋ tök. An, ee cï cɔɔl, acä bï cɔɔl ba bɛ̈n kënë yen. So Gäräŋ is my brother, or my good friend as well. So yen ka bɛ̈n tënë ëköölë, acï lëu bï jam ke kënë lieu thok, ke nyïïr bɛ̈i ke tɔ̈ tënë. So acä lieu thok 500,000, ku akum nyïïr Palek acä yiën 100,000, 500,000, so abï a 1 M bɛ̈n, 1 million SSP. So man mac, welcome. Thank you. Thank you, nyan kɔc ɣer. Ë nyan niɛm ɛn apɛi, ke nyan ril ɛn. Ën ë nyan cieŋ ɛn baai. Thank you. Guest of honor, chief guest, special guest, bɛ̈ny paan Bor, bɛ̈ny Anyidi, kɔc dït paan Bor, kɔc dït Anyidi, ku diäär, nyïïr, ku shabab. All protocol is observed. Wek aa ca muɔɔth rin Nhialic. Yɛn ënë cɔl Adut Deŋ Juac, ɛn nyan Gok Rial, nyan Awan Can, ku ɛn man mac, man mac Gäräŋ mac. Mac, en cä cɔl ruai kekë Palek, ku en akääc ɛn ëtɛ̈ɛ̈n aköl. Yɛn, alëŋ kë tit akɔ̈u, ku na cï rëër ke week, wek kackiɛ̈, because en awël mara, ku ba ja bɛ̈n, ë këdït cït kënë ke kënë baai. Lakin alëŋ kënë tit akɔ̈u ke ke baai paanda, aka ka akuma, lakin acïn kë wär paandiɛ̈, because en tɔ̈ bï a tɔ̈u thïn kën. Guɔ lueel wën, ba kaŋ bɛ̈n, ba luɔi attended, ku ba ja jäl, ba kɔ̈k ja bɛ̈n a tïŋ. Awiëc ba lueel an cï puɔ̈u miɛt apɛi, because ajuɛɛr yak looi ëbën, adɛɛi baai, wek paan Bor, ajuɛɛr yak looi ëbën adɛɛi cïndu. Ku jɔl a ciɛɛŋdun piɛth, ku ŋiɛc luɔidun, ku thabur muɔ̈kkë thïn. Thabur en acɔl wok ëɣeer tënë, paan Bor ake ke muk baai nɔm, min të dïït ɣɔn tɔ̈ wok ɣɔ̈ɔ̈ŋ. Ku wɛ̈t lɛ̈ŋ kek thabur, ku wɛ̈t ke kɔc ë nizam, ku aa kɔc wën nhiaar ŋiɛc ciɛɛŋ, en acï wok ɣeer bï anɔm bɛ jal nhial. Ee kënë awïc bäk muk, ku bäk ya tueŋ. Ku le nyïïrkiɛ̈, nyïïr kawajat, nyïïr cït Mɔɔr Marial, nyïïr Awai. Ɛn, ɛn cï puɔ̈u miɛt apɛi, tïŋ can we tïŋ wën. Awiëc ba lɛ̈k week, ɛn ka ya moordun, ɛn akääc ke week apɛi. Na lëŋ kënë we ban, na lëŋ kë ya kë wïc, ee kënë wïc riɛl, ka ba looi. Ee kënë wïc riɛl, ka ba looi. Na ye kë wïc riɛm ye ya, ka ba gam. Yen, awiëc na ye ba de kënë, ɛn bï ja bɛ̈n ë ŋa mat kekë week. Wëlkï aba cɔl ë cäk yiic, can kɔc aa cï gääu, ku yen ya ɛn abï jäl. Wïc ba introduction thiin nyɔɔt ja bɛ̈n looi, but before bɛ̈n introduction thiin bɛ̈n looi, youth, I mean, football, na ye cä tïŋ wën ka cï bɛ̈n, ku acïn paan ë riɛl, acïn nyïïr ë riɛl, mudun wä mäth kënë. Ayen, wɛ̈tkiɛ̈, aca ke yiëk 500,000, akoor, lakin bï wek team dun la muk kɔ̈k nhial tournament. Nyïïrkiɛ̈, Nyïïr kawaja cäkë guɔ tïŋ ke kääc, ɛn ë nyan cï cɔl Atɔŋ, nyan nhiar arëët, nyan kawaja. Wek nyïïr, wek acä nyiɛɛr $1000. Ee këdun bï wek röt kony cïn kë tɔ̈, në lakin baad zaman acïn däŋ, Nhialic abï käpath kɔ̈k bɛ bɛ̈ɛ̈i. Ka ka bɛ̈n na bä ke yök tënë Ayaŋ Mac, Ayaŋ Mac ku guɛ̈i. Introduction wën aa lueel ba looi, wok aa cath kekë nyandiɛ̈ ya. Adiɔ̈ɔ̈r Gɔ̈k, ee nyandiɛ̈n thiin leŋ puɔ̈u apɛi. She helped me in a lot of things because nyandiɛ̈n en nyan ŋuɛ̈n most of the time ata Kenya, arɛ̈ɛ̈r kekë mïth. So sometime if I need something, she's always here. Ku jɔl a yɛn nyan cath kekë chairman, Awɔc Makur, the headmaster. So yen aba yen zaman thiin aya, bï we bɛ̈n muɔɔr, ku buk jal aa ka bï jäl ke we paan bäny bï bɛ̈i. Thank you. Yen ka ca jal tik. Wek ca muɔɔth ëbɛ̈n. Thank you very much, man Mac. Wek ca muɔɔth ëbɛ̈n, protocol observe. Ja bä bɛ kueen ëbɛ̈n. Kë bä lueel, këde nyïïrë, ee kë cuk dac yiic, kë bï rɔt looi. Na cï bɛ̈n ëköölë, kööl looi ë cï man ëköölë, ku nɔŋ raan ë kënë cin dhiɛl wäär, ka cï late. Anɔŋ kë thiin tɔ̈ ke ŋɛk, ka bï ŋɛk bï lueel, ë ke gën ya ca piŋ. We wɛ̈t ke kura, we wɛ̈t ke, an, ee ye pol kura ɣɔn. Yen, we nɔŋ $500 nɔŋ ɛn. Yen ɛn bï jal lɔ nɔŋ nyïïr. Nyïïr cïn ee kënë, ë dɛ̈ riɛlda, ku akɔɔr support. Kënë acan alimde aca mar kën madam kɔ̈u. Taban wok na ye piɛc dhïth wek kɔ̈k kɔ̈k, ka ŋoot ke ye thiith, akën guɔ ŋadï arëët. Akënë en ke tɔ̈ en thïn ke kënë. Ka ke dhia, aca atuk jal a la ku lok piny. Ka yak abï ke la lööm, abï ke la yen aluɛɛl cau. Ka kɔ̈k kura abä ke yɔn aluɛɛl, wek ca ke muɔɔth. Thank you. Wok aa bɛ yök kac Nhialic kek wek. Majaya Kuye, Haja Tuɔ̈ɔ̈dït të wën looi wä, Makuëndït lek ye ma wët adëër thïn, bï ya rɔɔc ë baai ciɛl cä nɔŋ ë nyeŋeer, ë ma wum luɛl. Majöŋ cä ɣɔɔc wun aa liɛɛl awär piɛl ke Mayuɛl thiërrou. Makuëndït wun aa keny aa liɛɛr anɔŋ adhëŋ ë ɣööcde yic. Mariɛɛr ayuk kaac cï dany ë diäär, jɔ kɔc dɛɛny thïn ë kur agɔɔth, ku biöör agɔɔth ë mac, bï kuɛɛr cï adaai yöök ɣɔ̈k ë thiäŋ. Ku cäär athɔ̈ɔ̈ŋ ke nyuɔɔn ë nhial wuöl, nyuɔɔn ë na wɛn, Majöŋdït ayai jiëëm guɔ tuc, cööc ë kɔ̈ɔ̈c ë daan ë deŋ thɔɔc yär. Mabödït ca thiëëc wöŋ abɛ̈ɛ̈ŋ ke nyɔk ke. Thank you, time cä bï jɔl. Guest of honor, Solomon Mar Makuei, and all the invited guests, Chairman, Bor Community Global, all chairman, ke payam, kɔc dït röt thii, bɛ̈ny de diäär, ku raan ëbɛ̈n nyin de yic, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Rin cɔl ke Peter Kuɔt, Pan Ŋɔŋ Mac, an, ë bɛ̈ny Nyaŋ Makuei Youth Association. An cä duɔ̈n ke kɔɔrkä, ë cä ba maŋ Makuei. Raan ë an ke my advisor, cɔl Deŋ Anyaŋ Kuɔt, Secretary for Culture and Sports. Le raan bï jɔk acä tïŋ ciëën tënë, bɛ̈ny ke section da tɔ̈ nɔŋ bɛ̈ny kɔ̈k baai, Ajaŋ Kuany Aliɛɛr, ku Thɔn Manyok, Thɔn Maguaŋ, bɛ̈ny Lith. Atɔ̈ Makuën cï tëŋ keek ke fanan. Atɔ̈ bɛ̈ny organization ke, en ye nan Mayen Aliɛɛr. Ku röt thiëc juëc cï bɛ̈n, ku cï ɣaac tei wën cï tɔ̈ ya Makuei nyin. Atɔ̈ Simon Bamber tïŋ ë tïŋ, ya Makuei. Atɔ̈ Monica Malith ya Makuei, atɔ̈ David Nak ya Makuei, atɔ̈ Nyaŋ Ɣɔŋ ya Makuei. Atɔ̈ Solomon Mar Makuei ya Makuei. So baai aya Makuei ënë. An jël bɛ ya Palek. An mony nyan Palek na rou. An mony nyan Kuc Dɔɔk, ku jɔl bɛ ya mony nyan Kɔc Cɔt. So, an cï thuk Palek tënë. Yen kë ye wɔ röt jɔr, wɔ cï ke cɔɔl në ke rou yiic cïmënë, wɔ cï Juet, ë wɔ cɔɔl ke wɔ ya Makuei, wɔ cï Palek, ë wɔ cɔɔl, ku jɔl wɔ bï kaar tïŋ kërë Palek, ku jɔl la jäl, ku bɛ lɔ kërë Juet yic. Kënë ka cï wɔ lim, bï wɔ päl purtha, ku bï ba kär kë tïc. Man wek ë mukë, ba wɔ puɔl guest of honor, acan buk ë tïŋ, ku ba la luɔi adhero. Acïn kë dït bï lueel, kë cït kënë, ë loiku, wäär thiɔ̈u ariöm, second wäär cï lɔ ke wɔ ya Makuei, ke cɔl uniform. Ku yen ke kul de nyïïr, nyïïr aa ye ke juiir, ku bï ke lɛɛr bï anɔk cä looi, ke we ye shabab Palek under the leadership of Dɔr Deŋ Ayɔm, ë lon piɛth. Kë piɛth can gäi thïn në ye runë, is that aa röt thii ke ka ye nyïïr piɔ̈ɔ̈c. Na ya, acan bï liɛɛr. And I was very impressed when my friend Marco, Deŋ Atëŋ tënë, na yen leading, nyïïr acan bï nyïïr liɛɛr. So, buk lööm ke luɔi, buk nyïïr aa juiir, acan bï ke bï ŋïn. Yen ke bï raan cït Kol Ŋɔɔŋ, ben nyan ë kɔc ɣer bɛ tïŋ cï man wäär can bï ke tïŋ, ku laar, so ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke röt thii cï daai tënë ben raan, këcden cï bɛ ŋïn man ë ya, abï bɛ la diɛɛi dïït ya cï dïït wäär can bï ke can ë diɛɛi. Wɔ cï la tueŋ, ke wɔ ye jɔu cä, akumduɔ̈n aba yen yic $500. Ku maktam kääc akɔ̈u, aluel ke cï 3 million pound acï tääu akumduɔ̈n yic. Tɔ̈ aba ke yï nɔm bɛ̈ny, Dɔr Deŋ Ayɔm. Wɔ bï kɔc tɛ̈ wec cök leec. We ya ke muɔ̈ɔ̈th, Wek kɔc cï guëër në rin ke Nhialic wäthiäär në dhiëthkuɔn yiic. Na ye thuɔŋ jäŋ, ke jam raan yen cuk tääu tueŋ, man ë cɔl chief guest, patron of the day, Salamat cïn jäl, guest of honor, duŋɔr de paan Bor, de Diktor Aŋɔɔr, bɛ̈ny de Anyidi Payam globally. Acie Ustaz Manyaŋ yen ye bɛ̈ny de Anyidi tɔ̈ në Juba, ee raan cɔl Macar Thiɔŋ Ayuel. But unfortunately, yen ee tuaany ka tɔ̈ Nairobi, naŋ mushkila riëny nyin, ku jɔl a ye kɔ̈u. Ku ɣɛn yɔ̈ɔ̈k ba tɔ̈ nyin de cieŋ de Pale tɔ̈ në Juba tënë, jɔl a otherwise cït man yïn Nimule ku an kɔ̈k, yïn ë ka faida, an cie kɔ̈k kɔ̈k lɔ thïn kedhie. Kë tueŋ ye lueel ë ya miɛt piɔ̈u, nɔŋ raan cïn ca cɔɔl ku bï röt de cɔɔrdu. Në ŋö kë yen loiku në ye köölë, aa mïth ke paan cɔl Anyidi man ë nyïïrke, ke kaŋ nyuth keek cieŋ de baai, gɔl ye Junub, ben bɛ̈n Jonglei State, ben bɛ̈n Bor County. An kɔ̈k kedhie, ayï wɔ ke wek loor në ŋuɔ̈ɔ̈n ke wun baai, man cɔl week, wek cak loor ba dhil tɔ̈ tënë na thiëëi ku dɔ̈ɔ̈r, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, cï man kë ye dït lueel. Wën ënë raan Nhialic acï jam, Roma cök 13, kë dït kɔɔr ee riëëu de röt, kë dït kɔɔr ee dɔ̈ɔ̈r ë gɛm ke kɔc, kë dït kɔɔr ee bï kɔc röt nyiic ke ke cieŋ tök, ku bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week wedhie. Ana lɔ kɔc puɔ̈u ënë në thaa ben puɔ̈u adë wakɔ̈u, ke cïn kɔn bï raan thɔ̈r cök, bï ŋɛk lɔ në tiɔpde yic ke piɛl guɔ̈p, ku bï leec, na raan ke Nhialic ë wala kony, na juɛɛr de cieŋ në Pale. Kënë thɛɛr në cieŋda yic ke wɔ tɔ̈ paanda, kë cɔl awak ke ye looi ɣɔn. Awak ke na thök ruɔ̈ɔ̈n pɛɛi 11, ka naŋ wuɔ̈r yiɛth ke yen ke lɔ thïn ku gɔ̈ɔ̈r nɔ̈ɔ̈th thïn, në run looi yen paanë, ke ye guɛ̈ɛ̈r paan Bor ëbɛ̈n, gɔl ë ɣɔ̈l abënë bï guɔ̈r cuɛi kïïr thɛɛr. Ku acaŋ nïn anyin, ëna ë mɛnh thukul, wun ë cɔl thɛm piny, acïn baai ëbɛ̈n bï guiir thïn. Kɔc ɣɔn cï bɛ̈n ë yedaŋ yic nyïïr ku röt thii, në kaam kën ɛn guɔ jäl thïn, ëna gɔm Madiŋ ë mɛnh thukul, nyïïr ke bɛ̈n raan ke bï guɔ jɔt rɔt lɔ kën, akën akɔ̈l kër awel. Ee ya nyuɔɔth de mïth ke cieŋduɔ̈n, nɔŋ kë bï ŋïn nhiar guɔ̈p, nɔŋ kë bï ŋïn nhiar bulden diëër, anɔŋ kë bï ŋïn në cuɔt yen ye cɔɔl bä yen apiu, ai ka juëc looi në ciɛɛŋ. Ke wɔ cï gɔl, ke wɔ cï gääu, ka cï dït bä lɔ thïn. Këdiɛ̈ ee welcoming de kɔc cï bɛ̈n. Ba wek loor ku luɛl arɛ̈ɛ̈r ke kënë ee paanduɔ̈n, wɔ cït kë wɔ rɛ̈ɛ̈r Anyidi ëköölë, cä wɔ tɔ̈ APT ëköölë. Ke wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Anyidi, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Marɛɛr, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Thoŋ Piny, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Paŋuan, wɔ rɛ̈ɛ̈r wun cɔl Gɔ̈k ëköölë. Anhiaar bä tɔ̈ ke yïn aguɔ yum të tɔ̈ yïn thïn, ku bä cieŋ de Pale bä wɛɛi në ye kë looi, bä dhuk ciëën ë nɔŋ röm thii. Kë cɔl ajuɛɛr ë cieŋ ë ya piɔ̈n ë raan. Nhiɛɛr rin kë piɛth wunduɔ̈n, ke yïn Nhialic ayï cɔɔl Nhialic, yen anyic bä kë piɛth bä looi në cieŋda yic. Ee kënë alë bä dhuɔ̈k muhandis Dɔ̈ɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m kenë remde. Acie ye kɔc tueŋ wäär lɛ̈k kë man kënë cieŋden yic, lakin aake nɔm bä dhal yen ka kïn kek cït kënë looi. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th ke bï jɔk nɔm de nïn tueŋ bɔ̈, ka ya yöl na ye raan ber la cuɛ̈r, të cïn run cï ke la thöŋ liɛɛr nɔm ke kɔ̈kkë, ka bï dɛ dït wär kënë abï looi. So nyïïr ka Anyidi, mabruk lekum në launching de uniform duɔ̈n ye köölë. Kɛ̈ɛ̈r ku we piɔ̈ɔ̈th, ku wei ke röt arëët, wei cieŋ de kɔ̈th thiëckï, yen we cɔl nyïïr ke Kɔ̈ɔ̈r, acie ɣɛɛr de guɔ̈pda, ë riëëu de cieŋ, ë nyiɛɛc luɔi, ee nhiëër, aa kɔc rïïr ëtök, kɔc cïn yic tiɛɛl, kɔc nhiar röt aköl ku wɛ̈ɛ̈r, yen ke ya ajuɛɛr de cieŋda, yen ka yen e lueel, ya ka nyïïr ke Kɔ̈ɔ̈r, acie ɣɛɛr de guɔ̈pda, aa kek ka cak ke lueel ke, ka kɔɔr ba kek nyic. Aköldä ë lɔ, ya lueel, microphone ë ba dhuɔ̈k, MC Mal Maker Bar, kɔcku aca kek loor, aca ke muɔ̈th, bï Nhialic ë tɔ̈ kën wɔɔk. Thank you. Wun Anyidi aca muɔ̈th në yithke kedhie. Wek aa kɔc cï guëër ë kaman, aca muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc kuɔ cïn kë ba lueel, ë piɔ̈u ke miɛt arëët, ë këpiɛth cï mïth looi. Aya lueel na maŋ cïn etök, ke cï rɔ piɛth. Ɛn jam ë mɛ̈ŋku mïth, mɛ̈ŋku we wecin ë këpiɛth en cï looi. Shukran. Alɛɛc ë ba yen, kɔc ke juëër kënë, bï wɔ cɔɔl. Nyïïr abä ke yɔ̈ɔ̈k mabruk, congratulations. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ë këduɔ̈n. Kë luɛɛlkë, kë cɔl yom al-ahad, yom al-sabit, aye kë looi ë gäk. Na wär ë kööl yɔ̈ɔ̈k kääc, de kërë mïth ka Anyidi. Wɔ luel abä dhiɛl ë kën ku päl kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Kɛn ë looi aya, kaam de wän Anyidi, wɔ jiran, wɔ ye ka juëc arëët. Kaam de wän Anyidi, wɔ ke ye cɔl cïlic, ɣɔn thɛɛr ke leŋ mïth keny bɛ̈n. Gɔl thok ka Anyidi abï la guɔ̈r Mathiaŋ. Ɣɔn thɛɛr ye cɔl Bai Cïlic, ee cɔl Bai Cïlic. Athɔɔc ë gɔl alian dut tɛ̈n. Rin juëc ke yï gɔ̈k, yï juɔ̈r rɔl, yï juɔ̈r aliaap, aa ka bï kɔn nyaŋ. Na le wɔ mat tïc, wäär cï lëŋ ë dït bɛ̈n, go lɔ ku dɔm ë wɔ juɔ̈r kony, ŋuɛ̈r wɔ juɔ̈r Pale, ku ŋɛ̈r wɔ gɔ̈k, ku lok ku gak. Wɔ cï ŋɔn juɔ̈r Pale gak. Wek ku lɔ jɔl wek kuɔny Anyidi, ku lok ku puɔ̈u Anyidi jɔl ŋɛk jɔl lɔ dhum Kondei. Aye wɔ kë Anyidi, de nhial duut ku thiëëc ku cuk piŋ, aye wɔ bɛ̈n thïn wɔ kɔ̈k Makuac. Kë ba lueel kë, kë cɔl fursa cie bɛ dac yök bï ka rɔ̈m cï man. Kɔc aa ya rɔ̈m occasionally. Kë thɛɛr ɣɔn yen rɔ̈m, bï naŋ ɣɔn yen le gɔ̈k thïn, ee liu. Ee na cï ŋɛk fursa thiin cïn kënë cï yök, ayï wɛ̈ɛ̈r piɛth bï ciëŋdɛ, aye juaak. Wɔ jur cɔl Anyidi, wɔ jur cɔl Juɔ̈r Koc. Wɔ cï baai ke ë wɔ yï luur. Ajam apaanduön ca bï rɛm ë dïŋ thar. Abï wɔ riɔ̈ɔ̈k. Abï wɔ riɔ̈ɔ̈k. Abë yï piööc. Ë ka cï thiaak en kakuɔ. Wɛ̈t kë cɔl baai wei. Cɔl baai ciëën. Ee yic den na lɔɔr man ku lɔɔr ku Iblis, ke cɔl Kuruŋ Madiŋ. Mïth juëc thïn arëët aa mïth ka Anyidi ku mïth Makuac. Arɛc Madiŋ, abï Madiŋ abï rac kën wɔɔk, abï wɔ dhil luui. Na tɔ̈ Nhialic thïn, ke message anɔŋ yic bï wɔ buk dhil jal bei, ku buk dhil luui wɔ dhil muk panda buk dhuɔ̈k ciɛɛn. Ke rou, social media wäkë, social media ë bɛ̈n ke ayuɔk, ku ke jiɛɛm wɔ, kɔc dït kedhie ayï ye kun në occasion looi cït kënë. Aye lueel awär ke löŋ bï social media bï wɔ ya luui ka piɛth ke cän. Ku ka cie ka bï kɔc ke röt jam, ke ke lɛɛr röt. Arac. Lɛɛr röt aye ŋö puɔk. Lɛɛr röt aye wär nɔm. Lɛɛr röt ku ca puɔk ke wek nïn ke tik, ke ŋɛk abï de thueet. Wek wɔ nɔŋ ayuic nyɛny ke kɔr, bï kɔc ke yic mar, bï kɔc aa luui tök. Acï raan fursa yök, ke ka luelku wek mïth. Kɔc dït aa jäl, acï be tɔ̈. Wek aa nyin juëc, duɔ̈kkë uniform aa ye we yith arëët, ke we wec tuŋ ye we lɔ̈k, ku we cä nhial ye kɔc dït ye we yiic. Ɛn jam mat we yiic, yak tök lueel, yak go, ku da jɔl adhuk, ke we mat we yiic, acïn të bï we pɔ̈k ëna. Kë luɛɛl ke, akɔɔr ë cuɔl, acïn kë juëc ba ke lueel. Occasion juëc aa ye wɔ ke but lɔ thïn, wɔ lɔ ku kɛ̈r kunë, ku lɔ ku thïn. Ënɔŋ raan thiin ayɔ̈ɔ̈k ku lueel Pancol, go lueel ë, go lueel we bäny community, ë na dac dhöny dhöl akë. Ë jɔŋ riäk ayuŋ ŋïn cï pei wun thɛɛr diäär ë kat kɔc nïïm ku we cie ba jɔɔr. Ë cï we cï luɔi looi piɛth ëmën. Go lueel we cï luɔi looi piɛth. Go jɔɔr. Go ka lueel ë yï diäär ŋïn ke piath, yen ë leec leec we yï lɔc kɔc nïïm. Na ye wok, wɔ thiëk aya lueel yen, yen wɔ nyaŋ wek, ku wɔ lui ka piɛth wɔ thiëk. Kë ba lueel kë ke ya kɛ̈r. Ɛn jam, du ciɛɛr bï päl. Wek kɔc kɔ̈k du ciɛɛr bï päl. Ɛn cï piɔ̈u miɛt ë ca juëër apiɛth wek Bɔɔr. Anɔŋ kɔc we yuiir man. Ë diëk arac. Anɔŋ kɔc ke yen jam. Anɔŋ kɔc ke yen ket. Yen ke cï thɛɛr kën jɔku muɔ̈th thïn. Kööl wäär ba ye cï duɔ̈l diäk, ee raan ë tom taŋ nyan raan cï raan nyɔɔk. Alueel yen na wïïr ëŋö ye yïn adï ŋɔ̈ɔ̈r. Alɔ tɔŋ man de de yïn piny ke man kɔc nïïm. Kën ë naŋ nïm de bɛ man kɔc nïm ke man kɔc nɛ lueel ye mërïïr. Ayan jam ku lueel abï cie, abï dhil pan man de wïïr ku looi, ke ka bï rɔt cɔk piny. Acïn kë ba lueel ke mabruk, yen ka ba lɛ̈k mïth ciëk, në jamdiɛ̈, muɔ̈kkë thïn, ku muɔ̈kkë piɔ̈n piɛth thïn, muɔ̈kkë dhïn piɛth në cuŋ ŋïn, ku abï kɔc tɛ̈ɛ̈n ë ka wun ku wään ku dɔ̈ŋ yïn. Kan bï bɛ̈ny Thɔn Wal, yen aye lɔ ba cɔɔl, ke bɛ̈ny ë Kolnyaŋ. Ku wek ca ke leec kë ca looi mïth ka Anyidi, yïn bɛ̈ny Athiëŋ yïn ca leec, në ajuɛɛr ca looi, kënë uniform dɔn ca looi, yen ke ya dhïŋden ë nyïïr kënë wek baai. Acïn dhïŋ dɛ̈t tɔ̈, nyïïr wutic ɣɔn aa ke ke dhïŋ ɣɔn lɛ̈th ke ɣɔɔc ke yïn guur. But wɔ nyïïr kë Madina, ee uniform yïku cen yen ke dhïŋ dɛ̈t, ku yen ke yen wɔ lɔ biic. Ka dhaman ya bï liu ɣɔn cï bï bɛ̈n alë, wek nyïïr ka Anyidi, maktab duɔ̈n aca yen yït $100, ku abäk yök by next week. Malec, adï rɔt maar rin cä, an ke cɔl Alɔn Dut, Dut Madut, an ke bɛ̈ny nyïïr Kolnyaŋ. Wën ke cï cïn. Anɔŋ kë yup Anyidi nɔm, ke yïn ka jɛc wëi de, cï bï la jɔi baai dït, ku lɔ Makuac, cï bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r Makuac de kɔn bɛ̈n bei, ku jël Kolnyaŋ bɛ̈n bei. So yïn wun Anyidi, wɔ ɣaac dɛɛu ku. Ku na yïku dɛɛu ku ëköölë, ku wɔ jël adiët, wɔ cï a thöl aya. Kolnyaŋ aya thɔn, Makuac aya thɔn dɔ, wɔ cï röt mat thɔn dït cɔl Anyidi. Raan ba kɔn duɔl lɛɛc, Engineer Dɔrdi, yïn ca leec arëët, ca kënë ca looi, paan Anyidi, ca piŋ paan Bor, under leadership raan cɔl General Jɔŋ Riɛŋ Makɔl. So, ku wɔ ye bäny ëköölë, wɔ cï paan Anyidi nɔm week, wɔ ca ke leec arëët. Kë kaar ba lueel wën nyïïr ka Anyidi. Diɛɛr aka ke rɔ piɛth, diɛɛr piɛth arëët, ku diɛɛr ke akaar ke ba reflected në community. Anyidi ye wun yïndï, wek dhïth nyïïr yïndï, wek dhïth röt thii yïndï. Ee lueel në adït yic, mony Dɛɛr Akën, Alian Akën kɔn jɔɔr. Aca yɛn abac, aa yɛn naŋ ë week wei nyïïr. Cï raan la jam, ke kuc wun de cï rɔt athïn. Cï raan cath, ke kuc Palei, ke wun yïndï, kööl an, anyɛn Palei ya. Kɔ̈k anyɛ jɔl awuny jɔŋ mony jɔl anyaŋ. Payɛnda. So, anyɛ kɔ̈k ade yïndï. So, wek nyïïr, cï naŋ akööl cït kënë, yak proud, wun ë jɔl Palei dït week, ku ba ya proud, të duëër bä la thïn nhiaar, ba ya jam an, nyan Ayan Abärɔm, ku bï ya la jam, jam abac, duëër Bor. So, kë kaar ba lɛ̈k week, ë congratulation, mabruk aleikum, mabruk al uniform ca lɔ cï köölë, ku ɛn kan ë Kolnyaŋ, ɛn ka jɛn week. Ku ala dhuɔl ca cieŋ në kuec naŋ thɔɔr, an, jam wɔ bä ke yen 1.5. Ku wek ala dhuɔl ba la waak. Ku wek fananin ë Palei, nɔŋ adï në ca geer në ke thiɔ̈k geer në wek arëët. Wek fananin Palei, or wek group në fananin ca cï bï dhiëth nhial tënë, wek ca ke yen 500. So wek bï thiin, ku wek cïn kë bï looi, but abï wut ke wun duɔ̈ɔ̈r ë fananin, abï dhiɛl ke luc maintain, ku wek ca ke leec. Kë kaar ba lueel aker, yïn Diktor Aŋoom, ku jɔl a yïn, Jaral Jɔk, Palei, acie bï luui të wek këda wadhie wäär cɔl en wɔɔk, ku buku, wɔ ke bɔ̈ nyic ku wɔ lɔ second home, ku en ke mother home da. So, Palei proud week, na cï dhaman da bɛ̈n, cï man tɔ̈ wɔɔk leadership ë nïn ke, dhaman da ë thök. Piɛthku ya, ku mïth aa wään ke tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r yic, cï man dɔ̈ɔ̈r cï kek bɛ̈n under dɔ̈ɔ̈r. Yïn dɔ̈ɔ̈r, piɛth bï bäny ke use ku payamat kɔ̈k, bï piööc nɔŋ yïn, ku bï cath kenë yïn. Ku na nɔŋ kë kɔɔr bï rɔt aa looi, kɔɔr bï aa lueel, ku bï këpiɛth aa looi, yen ke buk aa bɛ̈n ë social media, ku këpiɛth aa buk reflected nɔŋ paan Bor. So, agut cï tënë, ba lueel yïn wut Palei, ruɔiku yï wäthia ku jɔl a kamaan, wek ca ke door, ku wek ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Rin ë wun wään dɔŋ dhil adë. Ai, ɛn ë dɔk an puɔ̈u miɛt arëët. Ke an puɔ̈u miɛt, wek Palei, wek aya ciɛk wek ala ke jiran. Ku na ye wok kɔc tɔ̈ bei cï bï dɛn wok ke yï Acol Majondo, ke yï Jɔŋ Aguëŋ ɣɔn. Aya lueel ake mɛ̈thëdiɛ, awo gɔl bei yïn ë. Ai, Palei ëbɛ̈n yïn aca dɔm cin, ke yïn ke wun wäth dɔm yïn ëdë. Ai, luɔl ëbɛ̈n yen aca lul tëk ëbɛ̈n, ke nɔm yïn ŋer apäc. Makuei ye wun ke ye dït adiɛt. Makuei në köör, wɔ raan jël jɔŋ apɛi tɔ̈ tëde, ku jɔl aa nyan kɛ̈i, ye mɔ̈lëndiɛ̈, ye dukunydu, ku ye mɔ̈lën aya. Acä guɔ tïŋ, wek baai, man ë maar, yïn ya lueel ayïn, ee paanduɔ̈n kënë, në kë yï kur. Chief guest, Maulana Nyaŋ, ku ye kamandiɛ, ku ye mɛnh paan Bor baai në yɛn, yïn cä nuɔɔr në rin ke Palek. Guest, Manyuɔn, yïn cä loor aya, ku bä tɔ̈ ɣɛn kɔc ëtënë, acï ben thök. Yïn ya leec ëbɛ̈n cïn bɛ̈n, ku bä tɔ̈ ɣɛn wɔɔk, ke yïn mɛnh baai yen aya. Kɔc cï guiir kedhie, ke Honorable Lual Thɔn Yɔk, ku bɛ̈ny de community, Aŋɔm Kuɔl Tiir, ku bɛ̈ny de Kolnyaŋ tɔ̈ ënë, Thɔn Wäl, ku bäny kɔ̈k ke payam ke cï bɛ̈n cï man Elijah Biar Kuɔl, ku jɔl aa Manyaŋ cï jääl, we cä ke luɔɔr, ku we cä ke leec në bɛ̈n cï we bɛ̈n, bä ke tɔ̈ wën wɔɔk. Aya, kënë kë miɛt piɔ̈u, wän man Malual Ayɔm Adɔɔr, Director General Malual Ayɔm, wän man Mabiöl Lual Macäär, na cä cä jäl wek kën ke bɛ tïŋ, ë ka piɛth aya, ba tɔ̈ ën wën wɔɔk, ku ke ya nhiaar, ba bɛ̈n, ku ba mïth akëckuɔn, bï we bï tïŋ wek kääc wën ɣɛn, ana cä cïn ke luɛl we bäkë. Mabiöl Lual, ka cï jäl. Ee yom bul ë ria, ë tɔ̈ nyin atɔ̈ ka bɔ̈ ya, we caal ke ba bɛ̈n a lɔ mënë. We panda rial kɔ̈k ke cɔɔl. Anɛŋ kë ciɛm yɔ̈ɔ̈k riääk, ke ye wɛ̈ɛ̈r, ke ciɛm ke miëth, ke ciɛm ke ŋuɔɔm, ke dhil ke rɔm kën yɔ̈ɔ̈k riääk ke kɔ̈kë. Aya lɛ̈k acïn kë bä lueel, ke cïn kë bä lueel, ake kɔ̈kë. Wɛ̈t tök abä jäl lueel ban ke guur. Bä de kɔ̈k ke rou abë bä ke jam mïthken, yïn ke nyiëër kɛcken, ku yïn ke mïthken. Yïn ee jök, mäth mïthku. Acïn këdï ma lueel arëëtic, acän panda, wek nyïïrkuɔ, ë riëëu në këde tueŋ. Riëëu de acïn cam, acï kɔc juëc jam tënë ke bel, akan beric. Riëëu ë nhiap cieŋ. So, acïn këdï ma lueel, acie dhaman juëc man jam ëköölë. But wek nyïïrkuɔ, wek leec wek, ku riëëu athïn tëde. Thank you very much. Ɛn ee bɔ̈ bä kɔc kɔc kɔ̈th, ɛn ee cï bï jam. Kë miɛt apiɔ̈u ë can bä occasion bä gunöm, cïn occasion cä kan gunöm. So, lɔŋ dït miɛt apiɔ̈u nɔm ɛn, ee wujud bitai. Ku acïn kë dït kaar bä lueel, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek nyïïr ka nyïdï, ku kaman cï ke cɔɔl, ku bäny juëc ka nyïdï. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin cɛn ë cɔl ë jöŋ apɛi yen jök. Thank you. Wek nyïïr ke Palek. Nyïïr, ku dual, wɛ̈ɛ̈r ku dual, ku cin. Ai, ke nyïïr Palek wek jal wek cin nhial. Ai, so, wɛ̈ɛ̈rda jɔk acuk kuany thɛɛr ke bänyda. Ku na wɛ̈ɛ̈r cï lueel ke wɛ̈ɛ̈rda. So, acï buk tɔm ku buk kɔc ye kɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Këda bä thɔ̈n wek wek mïth. Wɛ̈ɛ̈r ke wun lueel pan col jɔŋ kuc. Anyidi, Kolnyaŋ, ku Makuac, yak rɔm, ku yak röön, yak ciɛɛr, rin ë Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈ɔ̈th yïn baai, yïn baai gɔl, baai Nyidi, ku baai Bor, ku paan Junub Sudan. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Acïn dɛ pɛ̈i dɛ bï lueel, acan kamaan kua ajam. Ku jɔk acuk ber bäär, acuk bï bɛ bäär ë wäär. Wɛ̈tden bï lueel abuk päl ë jɔŋ cek. So, ma cek, yïn buk päl. Piɛth arëët. Ee, ya, jam da nyuc ba jam tek ma, na kɔ̈k, kɔ̈k, kɔ̈k. Kë lueel. Aya lɛɛc ke yen Dɔ̈r Deŋ, ku riɛɛk kecken ë nyïïr ke bäny, kuurken ke nyïïr tɔ̈ jɔk riääk thïn, ku arëmɛthken ke nyïïr, ku mɛ̈thken ke nyïïr, ku mɛ̈th ke nyïïr ke Anyidi. Në kë cï ke köölë, cï ke cä löŋ rɔt, yïn ca leec, Dɔ̈r Deŋ Ayɔ̈ɔ̈m, en ke bäny ënë. Rou, nyan ë Kɔ̈ɔ̈r, or nyïïr ë Kɔ̈ɔ̈r. Ku keek yen kuc wei yen lɔŋ tëthiinë, cï guɔ̈p dït ë thiaan, ë cɔl lɔŋ ë dheem. Nyïïr cä lɔŋ ë dheem. Ë tëthiinë kuc kë tɛ̈ɛ̈n, ka ye ke cɔl lɔŋ ë dheem. Na kɔɔr ba dheem ke yïn lom nyan ë Palek, nyan Anyidi, bï en aa ye nɔŋdu, cä kuur Majït. Majït cï tɔ̈u. Aya lueel akë gäk atɔ̈ ënë ke cï lööm, cï man wën cï wek piŋ nɔm kuɔɔt. Nhialic kën week. Kë kaar kë ba nyic, aa nɔm liääp thiin loi rɔt, ku nɔm liääp acie kër kɔc juëc ë këda. Kaam de ciëën ë nyïïr, kënë cï kë cï lueel ëkööl ɣɔn, ku ke bɛ lɔ kɔɔr kaar ba piŋ, ana de ke tök, en ke yen kɔc ë cök wɛ̈ɛ̈r cï lueel ɣɔn wëi nyïïr en ke tëde. Anɛŋ kë bɛ lueel ke lueel ëkööldä, ku nyan lɔ wai en ka kääc ke löŋ ë paan Bor. Anɛŋ kë bɛ geer ke ba mat këde thiin ëndë, ke ka bä jäl lueel ke amendment yen ë looi ku acie köölë. Tim Anyidi, ku nyan ë Kawajat acï wäc, ba piŋ we baai, acï wäc tim Anyidi ë löŋ, ku ke cieŋ, ku ke mät, ku en ka tɔ̈ kenë nyïïr ke Kɔ̈ɔ̈r, nyïïr ke Kawajat. Kek aa kek akä. Ka tɔ̈ kenë nyan Awai, kek aa tɔ̈ kenë nyan Kɔ̈ɔ̈r. Man en ke wɛ̈ɛ̈r thin tɔ̈. Bï rɔt jal yɔu tɔŋ ciëën. Ɛn, kɛn jɔŋ riääk. Nɔŋ din cï kër en en ye bo busy. Ayak rɔɔc nɔm, ayak rɔɔc nɔm, acan wee, na kënë cï lɔ ke cï Mariaar tääu, ku kënë ke piɛth kënë tääu, ke wec cï gäl. But ë din ya tɔ̈ në ke wec paan Bor, apiɛth ba din ya piɛth ya din yïn. Paan Bor nɔŋ ë nuan en. Ku paan Bor nɔŋ ë nuan en, aya lueel ɛn kɛn jɔŋ riääk, ku kën aa luɛl wɛ̈t yen ka kääc ɛn thïn. Paan Bor nɔŋ ë nuan en acie kën abɛ̈n të pei, ee keek kɔn looi Bor röt ke pɛ̈i. Aa Bor ke ka tuŋ röt ë muɔ̈ɔ̈thic. Aa Bor ka tuŋ röt cï mɛn ë köölë cï raan jam, ku lueel ë paan yen kɔc dɔl thïn tï, adɔŋ kë cam, yöŋ ë wän määth yen anyöŋ. Ku ye jäl dɔl ke mïth ke paande, ku ye paande jɔl ë cɔk. Go lueel bï tuŋ bï ke la näk piny. Na jɔl ke yöök ke kɔn lɛn liŋ, ku ka dal, ku ka acïn kë cam ke, ake wɛ̈ɛ̈r ë ŋa keek. Go jäl ë cï raan nɛn kën ë duɔɔr nɔ̈ abac. Wɛ̈t käŋ ëkööl bï wɔ wɛ̈t ë lueel nhiaak, ku lueel, go cï raan nɛn kën ë duɔɔr nɔ̈ abac. Ka luui ku röt ku wɔ ye Bor en akɔɔr buk bɛ ke tïŋ apiɛth. A wɔ ka looi anɛ̈i ke ke dhiɛl cä ka ke man kɔɔr ke ke dac ke ke raan tɔ̈ pei. Wɛ̈t ke nyuc ku piny na nɛn kë cïn ŋɛk wɛ̈i ŋɛk ke lueel ŋɛk ku lueel yï ca wɛ̈i ke lueel. Na cu cïn kë cu wuɔ̈c acu ya kë ca cï ŋɛk ta, aye muɔ̈ɔ̈th ke ca mɛɛk. Mɛn ke päl mɛn kuc duɔ̈n mɛn kuc në cïn muɔ̈ɔ̈th yic. Aya lɔ wɛ̈t yen aba lueel ke koor, ba cak bɛ lueel ke dït. Ku ka cïn kë be wɔ bɛ diɛɛr, kë riääk paan Bor acï raan ë bï diɛɛr yen. Anë kë lueel yic, akɔ̈l yic wakɔ̈u. Paan acuk kɔɔr bï riääk. Ku paanë atheek akuma, ku paanë anhiɛɛr bɛ̈ny ë baai. But yeŋö kë yï wɔ luaar wakɔ̈u, wɔ në wëi, wɔ në taaŋ wakɔ̈u, bur rɔt, ku wɔ në taaŋ tɛ̈m wakɔ̈u apɛi. Kënë acï piɛth. Ɣɛn jɔ bɛ la tueŋ acan ka cï ka kaar kɔc bï luaar aa lɛ̈k wën. Ku ka yen ke bï la kɔ̈ɔ̈t kɔ̈ɔ̈t, ku ka cï bï ka la kɔ̈ɔ̈t kɔ̈ɔ̈t abac. Aa yïn ka bï ke aa lueel, ku ba jäl këdun man ba ya lueel, cï këdun ye looi de. Looi këdu, ku paan Bor alooi këde në rin ke wun ku wäär, ku jɔŋdït acïn. Kɔc dït ë bɛ̈n ëmënë, nɔŋ ë guest of honor, special guest, jël ya kɔc dït ke paan Palek, tɔ̈ jɔl jɔŋ riääk keek, jël ya bɛ̈nydan ë Bor community, ku ye raan ŋuɛ̈n Palek ya, Diktor Aŋɔŋ Kuɔl Tiir. Jël ya bänydït kɔ̈k tɔ̈, ke bɛ̈n tën ke bɛ̈n ŋɛ̈ny, ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ku Palek. Jël ya bɛ̈ny ë shabab, Dɔl Deŋ Ayɔm. Ku jɔl ya bɛ̈ny ë nyïïr, bɛ̈ny ë nyïïr Awai. Wek ca keek loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn cï rɔt maar bɛ̈ny Majid, bɛ̈ny Akurai Yïniko, ku jɔl ya Madiŋ Mayɔm Cuaar, ke ye bɛ̈ny kuɔn ke BCYA, ke lööm wɔɔk ë thööc, wek ca keek loor ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Wek kɔckuɔ, kɔc kääc ënë ɛn man köölë. Acie ɛn ye Elijah Manyɔk. Elijah Manyɔk ë lɔ baŋ cön juëët ku wël tɔ̈ dhëlic ke bɔ̈. Ku na cï purtha de cï bɛ̈n, ka jiɛɛm ɛn thïn, të lon cï wɔɔk bɛ̈n wɔ nyindei. Kɔc kɔ̈k ënë ɛn ë nɔŋ ë deputy SG. Deputy SG ë Deŋ Kuɔl Kuur en ke kënë. Wɔ tɔ̈ ya de ɣɔn aa yïn akɔ̈l. Ë secretary project resource mobilization. Wɔ tɔ̈ ɣɔn Aguer Ateny Jɔk. Ë secretary Martin Majer, jël Amulana Col Alɛm Kuɔl. Ɛn kääc en ë kɛn advisor political affairs. So wɔ ka kɔc bɛ̈n ë nyin BCYA. Can ba ke thii tääu ku ba la nyuc. Ë ba leadership ë bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r ku jël ya leadership ë bäny ke nyïïr paan Anyidi ba ke duɔl lɛɛr ë lon cï looi. Yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, lɛ ba lueel shukran arëët në ka ca ke kuöny paan Anyidi. Ka cï röt lëu kuɛ̈n agut cï man kööl ë cïn uniform nyïïr cïn en ca lui lɔny. Alë ba nyïïr leec ë adɛ̈ man cï kek ecin maar, ku them la juëcden agut ë uniform den bï luɔi lɔny today. Kën aya lɛɛc ë tɔŋ week, wɛ̈tdiɛ̈n ba tääu. Ëlä na de Elijah Manyɔk atɔ̈ kenë week, ku ke we muɔ̈ɔ̈th ë cɔl cï dhamanda. Atɛ̈ɛ̈r de ke guɔ bɛ̈n en ë këde ke cï wëër bɛ bï jam alë, ku ke paan Anyidi ë ye muɔ̈ɔ̈th. Wɛ̈tdiɛ̈ ke we kɔc Anyidi, ya kɔc Bor cï guëër. An bï jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r. An bï jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r paan Bor, ë tɔŋ shabab, ë tɔŋ nyïïr, ë tɔŋ kɔc wääc ëbɛ̈n ke ye Bor. Ke an jam wɛ̈t ë dɔ̈ɔ̈r, ke cɔl politics of identity. Politics of identity ëbɛ̈n ke këdït arëët. Acä bɛ lɔ ye raan ë cï kɔcken cä rin paanden, ka be bɛ̈n lueel ɛn ë cï kuöc cɔɔl, ɛn cie cɔɔl aya wäär rin kek apiɛth. Ku kënë same politics of identity ke bï yuɛ̈r ëmɛn ë tɔŋ wëër ya ke wëi nyïïr, ya ka la wai, ya ka cïïr mariaar. Ku lɔ acïï röör luui gɛm apiɛth. Ana yï röör kɔ̈k ka de kaam yï mariaar, kënë ke la wai, ku mariaar, ku ka yï lɛ. Ba yen acï a mariaar, ke mariaar paandu, ke mariaar paan ŋa? Na cï la wai, ke cï la wai, ke kënë ŋa? Ala ya ka Bor ëbɛ̈n. Alë ba lueel politics of identity ke wɔ ye Bor. Ku them rɔt arëët ke nyiɛɛi ku röt thïn. Nyiɛɛi ku röt thïn ku yuk luui ka lë bï paan amatic. Acïn ë tiaam ke kɔc pïïr mat. Acïn ë tiaam ë kɔc cï tɔ̈ tök. Ë an, ë lueel an, adë ka piɛth buk dhil mat. Adï ba ye dhiëëc adë kërë social media. Social media we paanda. Wäär thɛɛr, ku takë ba lɔŋ duɔ̈n ku nɔŋ raan wël duɔ̈n wään cök ka ye thany piny ku yïn wël kɔc ke lueel. Ba social media man en ke bɛ̈n ke tiɛɛr ë biöör thïn. Na ye raan cïn fursa yök, ka la biöör social media, because akën bal jam, ba lɔŋden. Aman thiɔ̈k kɔc biöör arëët, na yök rɔt ke cïn fursa bï kɔc kɛ̈ɛ̈k ke yï lɔ social media, ku lɔɔr kɔc wɛ̈ɛ̈r cï lueel, lɔɔr ba lueel. Wël ë support cï bï lueel, alɔ ba la lueel alɔ. Tɔ ya lueel social media, wek kɔc kɔ̈k nɔŋ kɔc jam thïn. Ke wɔ duku biöör thïn, yuku jam ka lë bï kɔc kɔ̈k maar. Yuku jam ka lë bï ciɛɛŋ ya tɔ̈ tɔŋ wɔ wadhiɛ. Yuku jam ka lë bï ŋɛc ca tɔ̈. Yen ke jam ë raan nɔŋ ka thii ya tɔ̈ kɛm kɔc cïïr ka waar ke thiɛɛk. Ku cï thiɛɛk nɔm lɔ. Acï bɛ̈ny kuany ke bɛ̈ny ë ya tök. Agut man bɛ̈ɛ̈r ɛn ë jam man kööl ë can cï Manyɔk, cï ɛn yen fursa ba jam. Ku na cïn fursa wën ke Manyɔk ke bɛ̈ny, lueel kërë Buɔɔr, agut man bɛ̈ny Majöŋ Akeer bɛ ya bɛ̈ny nhial. Ka ke ke ka ë mɛc ca tɔ̈. Ɛn ë jam wei nyïïr, wei ca kek leec, mär ke ke wei nyïïr ka nyïïr. Mär ke ke wei ë röt thiëëc ka nyïïr. Ku yen ka bï wɔ paan Bor lëu cïï ë yadɛ̈, because wɔ wan nïm lɛc arëët ke wɔ ë kɔ̈k ka nyïïr. So na nɔŋ mɛ̈t tɔŋ wɔ, ke wɔ lëu bï paan Bor matë, ku wɔ lëu bï paan Junub matë. Ee kënë yen ka lɛ̈k wɔ thiëëc, ku Nhialic abï aa tɔ̈ kenë wɔ. In guest of honor, Mar Mapiny, chief guest, guest, Amer Dït, David Manyuon, protocol tɔ̈ tëde. Wek bäny ke payam, wek pan col jɔŋ kuc keek, ku thɔn wan nyan ë lip. Kɔc cï jäl man Gär Kuɔl, ke bɛ̈ny Jale, jam mac, ke bɛ̈ny Baidït. Wek kɔc dït paan Bor cï bɛ̈n tënë wedhie, raan kɔ̈k aa nyïïn dït. Yen ke cäŋ diäär, diäär paan Bor cï bɛ̈n, diäär ka nyïïn dït. Wek röt thii bɛ̈n, wek röt thii paan Bor, ku kɔ̈k aa nyïïn dït cï bɛ̈n aya. Wek fananin, ku bɛ̈n kï ket, maath keek, wek kɔc sport, kɔc kura, jɔl aa kɔc media. An ke jam lɔ la dït cɔl aa Bor ke tɛ̈ɛ̈u. Raan diɛɛr nya ket keek, an lɔ cïn jɔŋ riääk loor, aa diɛɛr päl ye kakë. Wan cï kääc tëde nyin päl ye, an kääc nyin Bor. Na nɔŋ dïn tuk ca lɔc ke dïn Bor, ken ke dïn ye kakë. Amɛn ë yïn, DJ yïn ca leec, ba dïn ë ba tääu. Acïn kë dïït ban jam thïn, because wek nyïïr, wek cï ke nhööm, nɔn raan cï röt wën luel kënë, ë cï awak. Ku awak aye kɔc bɛ̈n thïn, bï kɔc bï tïŋ. Kɔc aa interacting kedhie, ke ye paan tök ku yï kuan tök. Wek cï dhïn duɔ̈n acä luɔi apiɛth nyïïr. Aya, ya duɔ̈n apiɛth. Acä nyïïr apiɛth. Ku acä luɔi dhïn. Aman, mabruk alaikum. Yen ke cak bär kuɔn cï wek ruai. Athul yen acï diëër ya, ku adhën yen acï nyuɔɔth. Kɔc cï jam kedhie, wëlken aa wël piɛth ku ka wël cï cieŋ. Fursa cït kënë ku cï bɛ̈n, ka rɔt ba ke ye lueel. Kë tueŋ, ɣɛn dhiau piɔ̈u kë cï rɔt bɛ looi Madiŋ ëköölë. It is uncalled for. Na kë cït kënë, rɔt aa dhöl thïn ë thaa thok ëbɛ̈n. Wɔɔk, ke yï lueel të dïït tën adë ke paan Bor, ku paan dɛn cɔl Madiŋ adhiɛɛr Nhialic. Acuk nhiaar, naŋ adë bï rɔt looi thïn ë thaa thok ëbɛ̈n. Bï painful. Ee kën aa rɔt lɔ rïïr wɔ nɔm cï wɔ bɔ̈ pɛ̈i. Wɔ cak tënë. Wël në cï bɛ̈ny Jɔk Riak ke lueel, paan Bor lɔ yïn mɛ̈i yen. Na nɔŋ kë cï mar në Bor, ku le kënë luɔi në ke thök. Kɔc bɛ lɔ luur, lëu luui ka ke piɔ̈nden. Aa luel wek kɔc ke kënë man këda, wek kï baai. Na nɔŋ kë cï a mar, cïn kë të ciɛth kën kedhie. Ca nɔŋ ka cï ke looi, ke tɛ̈ɛ̈u kɔc keek, ba ke gam. Na cï bäny payam a nyuc, ku nyuc community, ku nyuc bäny ke röt thii, ku nyuc bäny ke nyïïr, ku mat, with a lot of consultation, ku le nyan Bor, ke cɔl nyan lɔ wai. Ke cï raan lɔ Marial tääu ë thok, ë Makër tääu ë thok, ë Mayɛn tääu ë thok, ku le Mabiöör tääu ë thok. Cän kë cɔl miɔɔr, fananin ka ke rɛ̈ɛ̈r tënë, ye miɔɔr ë cïn ë thïn. Wër Marial, wër Makuur, wër Makuei, wër Mabil, wër Maŋäär, wër Manyaŋ, wër Mabiöör, wër Malual. Miɔɔr bɛ̈n ë thöŋ ë akër thëën. En kɔc cɔl, en ë ke Mawundiɛ̈, miɔɔrdun ë dhëën, ke cïn cït. Mawun acïn cït, en miɔɔr yïn dhëën bɛ̈n ke Mawun. So acïn kalar, bï ŋɛɛl aku tɛ̈ɛ̈u këde thok. Ca nɔŋ fananden cï nhiaar röör, jël au jël dït jël waar. Rin aya rin tök. So raan cï jam kë identity, ee yic, yïn bɛ̈ny röt thii. Cïn yic bï kë ya bɛ̈n lɔ ku cak. Wa cï ke yiën ke rin kuɔn kë, acuk ke gam të wɔ ye Bor, aruur ë ben të wɔ ye Bor. Ana kɔc kɔ̈k dït ke jäl anyɔɔr rɔt yïn rɔt ka ke kuec cä, ka jäl akëmden kënë. Ee kë tɔ̈ kënë. Anɔŋ kɔc jam lëlë ke athïn röl dïr aniɔp. Nɔŋ ka ye ke lueel, wala röl dïr nɔŋ ka ye pɛ̈n kɔc puk, ku acï ke ke pɛ̈ɛ̈r. Yïn raan jam aya, röl dïr aa wël ke röl dïr pɛ̈ɛ̈r. Ku raan dït yeŋö? Raan dït cie dïr run, ku acie dïr kɔ̈u. Ee the way ye rɔt conducted thïn. Ee jam yen jam ke raan dït. Ee röl yen ka ke looi ke raan dït. Na ye raan ke teer ke lor thii fi social media, ku anɔŋ ka ye ke lueel raan acän ke ke peer, cän acie raan dït yen. Cän acie la teer social media, cän ya ŋöŋ kuɔl thii. Ani jam thok awël ke raan dït ke dhun yïn ka dhuɔk ë nïïm. Ku na ye kɔc kuc kë lueel kä, ke lueel ade, arëp ë jam ë kalam thëër fi bagir, cïl bï dhun nɔm. So wek duɔ̈kkë diɛɛr, acïn kë thuethku, ke ye kë lueel, acïn kë thuethku. Ee tök kë rou, ya na cï wɔ ke ya thiaan, ku ye ŋa yï wɔ riɔ̈ɔ̈c? Ee guɔ lueel na cï ka pïïr, raan jam ba pïïr ba ke ciɛɛk, cän ba wɔ tiit, wɔ cie tiit abiɛɛr. Wɔ ëbɛ̈n wɔ tuk jiɛɛr, wɔ tïŋ na de ke Bor ëbɛ̈n. Raan wɔ ye tï liu wɔ dac kar ke wɔ kën ë, a wɔ ka kë. So wek päl kɛ̈k ajuëc lueel kek kë. Ku acïn kë buk dhuk nɔm, kë buk dhuk nɔm, ee bï yök ke ke lëu buk dhuk nɔm, ke kërë cieŋ. Acie ka lueel kɔc kuc keek. Kɔc cï röt kuai, wuɔ̈ɔ̈rken yiic. Kɔc kuc thoŋden, acie jam thoŋden, ku akë la looi ke ye bäny. Wën wën lueel të wën, Nɔŋ kɔc jam lë nɔŋ ala pïm ala nɔŋ kë cɔl kë la wai nɔŋ kɔc ë wai. Ku le kë dïït, ku acie kë dïït, ë quality, cie quantity. Kë la wai ë quality. Yen thoŋ kawaja. Cï ciɛɛn, yïn bä jɔŋ riääk. Bɔɔr, akë yï tëë ka naŋ kë cɔl King Witnesses, ajuëc pan Bor, ke ka baai riɔ̈ɔ̈k ke King Witnesses. Wek jäny keek wek King Witnesses, röt tääu këde yic, bä baai la gany kɔ̈u ku lith, cän baai bï riääk. Wek guest, ye thok bä nɔm ku jël a chief guest, ku guest wedhie, wek cak leec bɛ̈n cï wek bɛ̈n, cä kënë cä grace. Bï aa ke piɛth. Në ke cän gɔ̈m ë paan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wën ruɛɛiku ku mɛ̈thku cï bɛ̈n, wek cuk ke leec. Dɔ̈r Deŋ, go ahead, wek londu, cïn ye bɛ̈ny, ku wɔ wadhie, cï tik ka bï aa promoted. Ee kërac ka cuk ya promoted. Aluɛl cau, business is very important. Wɔ cï döŋ ciëën ke wɔ ye kuɔɔr fi business. Ku na jɔlku cïr kënë jɔlku looi, ku we use a lot of money. I believe most of the guests is kënë chief guests are pioneer people. So keek alë bï kɔc kuɔny, wɛ̈tkë paan Bor arïr, ku acä niɔp. Tër maan, maan de lël woŋ atɔ̈ kï, akuc kueen ë cam en, ku ayuk lueel ka leer baai. Akɔɔr ku maan ë Giricia, ku bɛ dɔm, ku tɔ̈ kenë wɔɔk, ku na ye riɛɛr, ku ë tɔ̈ wëë röt thii, ku ë tɔ̈ wëë yï thii, ku ë riɛɛr. Abun an cï lɔ maar ke muɔ̈ɔ̈th ëbën, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th abun cän cän lɔ̈ŋ, wël cä ke kuany Bible ja wël piɛth. Roma yen ke baai mai. Bible yen ka ya akuma, yen ke cieŋ, yen ka këriëëc ëbën luɔi thïn. Man wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek baai rin kë diäŋ dït. Thank you so much. An cï bï gam awec yïn, ee special guest, yïn special guest, ke special friend. Cie, aye special friend ë tɔ̈ Mamer, ke special friend ë tɔ̈ ŋɛn kɛn ɛn. Why? Mamer ë special friend ë tɔ̈ maar. So yïn Adut ëköölë, yïn my special friend, yïn our special guest, paan Anyidi, yïn ca lëu ke 1 million. Protocol event today. Wek paan Bor cï guiir kë Anyidi ke kuc wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ka ya Kuɔl Gɔ̈i Aleer, ɛn bɛ̈ny nyïïr Gäŋ Akuɛɛr. Ë tiŋ ye cɔl Adut Atëm, ë tiŋ raan thiek ke ca rït tɔŋ wɔɔk ku wɔ ya Aŋakuɛɛr. Ku jiɛc ba thiɛɛr rït tɔŋ wɔɔk ku wɔ ye nyïïr. Ë kɔc kën wɔɔk tuŋë, ka na cï tiŋ de cï nhom ë kööl paan Anyidi, ke wɔ cï rɛ̈ɛ̈r piny wɔ ye nyïïr wɔ tɔ̈ piny ë tëtï. So tiŋ wän ma dha nhiaar ku arït, ku aca lieu thok 100 dollar. Yam ŋadï acï luidu. Ŋadï acï luidu. Ŋadï acï luidu. Ee yen wek ca ke be muɔ̈ɔ̈th, atɔ̈ ëbën, atɔ̈ në nyin kedït. An ee cï jam në kɔn ë cï lɔ maar bä lɔ introduced. An ka ya, Ayak Mac, Many Gugoi, an Palian Nyan Cuei Magɔn, an tiŋ Palei, an tiŋ Mak Payam, an tiŋ Mak Buma, an tiŋ Marɛn Buma, so ɛn ka të tën athiak thïn, ku ɛn ka të tɔ̈ an thïn thïn. Adut Atëm, ënɔŋ wɔɔk ë man aman Mamer tit. Mamer tit raan cïn ke wɔ tëwën, ana cï tïŋ ë nɔm ë kööl ku cï bɛ̈n paan Palek, ke yï thiɛɛr rïtic, ku wɔ kɔc cïn ke wɔ lë bur jɔ̈ɔ̈r ku buk kɔc cï ye kɔ̈u. So Adut aca lieu thok ke man aman Mamer 500,000 SSP. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë raan jam tënë, an ee cɔl Awur Kuɔl Ajak. Nyan thiin kɔc tënë, alɔ̈m tënë, ɛn ke wusiden. Acɔl Adut Atëm Aruei. Ee nyan thiekic, paanden ë dhïth athïn abɔ̈ thiekic, ke dhia kuanden yic, ku bï Mamer cït jam ë löm wäär ke tiŋde. She's my best friend. Ku acï lëu bï jam bï ke lieu thok. Aca lieu thok 50 dollar. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th paan Bor. cï piɔ̈u miɛt arëët, luɔɔr cï wek aloor, na duɔ̈ɔ̈r lɔɔr man ka Nyalkiak Bor County. Wek cä ke nyɔɔn löc tɛ̈ɛ̈n. Wek cä ke lɔc ku bɛ̈ɛ̈r we lɔc. Ku ja piɔ̈u miɛt arëët, bä thiaak wundït cɔl Aŋakuei. Yen ke nɔm Palek. Wuɔ̈t ke kan ke mïï, nïn kuɔɔr ɛn, Aŋakuei ku Palek, aa ke wuɔ̈t dït. Na nya bɛ dït, ka be Kolnyaŋ bɛ ben nyic. Na nya bɛ dït, ka be Kolnyaŋ ben nyic. Nyan ë mathiin kɔc ku ke nyan man. Wek pan Bor duku bï gai, lele nyan piny ŋö kënë diɛt luɔɔr ë wën man aman diɛt arëët, an nyan mathun, kɔn adiɛt panan. An cie rot mɔ piny thïn, cïn lɔɔr gur nɔm. Lakin atɔ̈ ke nyan wun thɛɛr. An mathun. So, wek cä ke muɔ̈th ëbën, wek kɔc cï ke invited, ëkööl invited guest, wek cä ke muɔ̈th, nyin duɔ̈n protocol observed. Ɛn acï bï jam arëët, ku kë bï bï wok aköölë, ë man mɛ̈th yï man mɛ̈th tik, which is my husband, my lovely husband, ë raan cä lɔ̈ŋ arëët man, ë raan ë cɔl man mɛ̈th tik. Ɛn piɔ̈u miɛt ka thok bën, aya ka tïŋ ka ye wël kuɔt ku kuɔt ke ka ka miɛt piɔ̈u. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, cïn yï dɔɔr, kën man mɛ̈th, ë cïn kiɛt ë jat ë tik, wek yen kë tɔ̈ wok ë tënë. Ku jɔl a raan ë cɔl man. Yïn ë kan wek support alum. Ba ya de lum, aba le wek. Ë kuëë raan në ŋen, ka ba kɔɔr cï ka ba ɣɔɔc yɛn. Wek kɔc ke Palek, an cï piɔ̈u miɛt tɛ̈n ke kɔc wek thïn. Ku miɛt piɔ̈u diɛ̈, acäk ja guɔ tïŋ, acie kë bɛ le wek wek. Ɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëtic, kë an tïŋ Bor County, ku ja bɛ a tïŋ Aŋakuei, ku ja bɛ lom Aŋakuei, kë ka cä wek piɔ̈u arëtic. Raan ëbën cï guëër wën ya kɔ̈u tënë, aa kɔc cïn kënë wok. Ke wo ye paan ë man yen. Ku kënë, ee yen kë tɔ̈ wok tënë. Ɛn acï bï jam arëët, wën yïn akër ba lueel, akɔɔr ba diäär moocdiɛ̈. Na tääu tënë, ke diäär ke Palek aa diäär moocdiɛ̈. Cän an nyan tëë, na cä kënë tënë, kɛn alë ba diäär moocdiɛ̈, alë ba ke wëi, alë ba ke wëi ala. 1 million acä yïn wek bï wek uniform dun waar. Nyïïr bɛ̈ɛ̈ikiɛ̈ ke ye nyïïr ke Palek, cän Bor acä ke thok, Bor County en ke paandiɛ̈ ëbën. So nyïïr Bor, ku ye nyïïr ke Palek, wek cä ke yïn 1 million. Cän abï määr, cän abï määr Bob DC, Bob DC ee raan piɛth arëët, aya tïŋ en spirit kɔc thɛɛr. Ee yen cï döŋ ëmën ke yen piɔ̈ny Palek. Ku diɛɛr ke Palek aa ke yen ke Palek ë ɣɔn thɛɛr. Ku kënë aya yen ë nhiaar arëët, publicity du la wun yen luel jat kuɔc yen nhiaar wek Palek kënë, bï na kɔn bäk ya tääu occasion ku yic ëbën. Ku na kï tääu wën ë kënë ka cï piɔ̈u yic, because ë yen ë din wun luel yen gal, ku bɛ̈n ë tënë kuɔl yen din abï la tääu alë baden. So yïn raan wën tëë cɔl yen ka tääu ë raan cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku din kën akɔn bäk ya tääu every occasion, en identity dun wei ye Palek. So jat kuɔc yen nhiaar wek Palek ku ke mic ëbën. Din kënë ee din piɛth arëët. Publicity ca yen 500. Ku dëŋ bä ɛn, nyïïr luui support ya däŋ an, anɔŋ school diɛ̈. School diɛ̈ të cï ben dam cï cɔl Precious Academy. Ee yen school diɛ̈. Ee kë cï wany Bor luɔi ɛn. Ku yen kë an piɔ̈u miɛt arëët Bor gup. So, na nyak adhuɔl ɣɔn man kan, tiam Bor kan, Bor County en ke kan. So, wek bä ke yen bï ke rou scholarship next year, class 7 to class 8. Ku bɛ̈ny ke ka ye bï lui nïm. Bï lui nïm, bï gät apiɛth ke dhal keek next year. Ku ka ke yen full year scholarship. Cïn cieŋ ɛn kën week. Ku duɔ̈kkë bï dhɔ̈l guɔ̈p ë school, kënë school Precious, like, man Precious yadë. Na tïŋ yen ka lëu bä ke nhiaar. Wek ca ke leec kuan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun kuaar ku jɔl dït. Ɛn ë cɔl Ayen, Ayen cɔl Atim, an nyan Din Bek, ku an nyan Arial Bek, ku an ke nyan Kɛ̈ɛ̈r. Kë bɛ̈ɛ̈i ɛn ëtënë, mama ë cï tënë në, adu të bɔ̈ kɔ̈k, ku bɛ la nyan Kɛ̈ɛ̈r. Aja tïŋ wën ë nɛn je bɛ̈n, ku je wën ë nɛn leec arëët ya, ka ya ja piɛth kapec, 1 million bɛ la nyuc. An cï kën adut aca thöl ë ya ku luɛl rot në rin ke kuɔn ke rɔt lueel ya ma. Ɛn, an man de ni dɔr de. An tiŋ dɔr de ŋa yɔm. Chairman Anyidi. ëköölë. Even ë ca nyic Maniaŋ Akuël cï ke cɔl ke ye ba ŋuɛ̈n. So na ye Manyuɔn kë cï ba bɛ̈n, ke Manyuɔn ë raan rëëc arëët, ku ka cï lëu bï jam ke kɛn ba lieu thok aya. So Manyuɔn aca lieu thok $100. Jɔl a kuak yïn madhia. Ɛn cï bɛ lɔ dunia bɛ pandiɛ. Raan ë cɔl Manyuɔn acïn kën wok, we wën pandiɛ, wën pandiɛ ril arëët. Acïn bï jam lakin ke kën lieu thok, so aca lieu thok 500. Thank you. Shukran, diäär ke wun cï tɛ̈ŋ, ku yak bï wun cï tɛ̈ŋ, yen këde piath arëët, ke la kuc na cie döŋ wei, piath arëët na loi pande këde manë, ka la kuc akääc ke mony pande. Wundït en cï tɛ̈ŋ ayen ɣaac, agut kɔc tɔ̈ kënë. Aŋoocda leŋ mabär thiëër, ayo, ke leŋ cï miëth leŋ mabär adït. An ee tuk jam nhiaar ma kuur aŋakuɛɛr, an yï kɔc kuɔ jam, wël bï kɔc cuɔt tueŋ. Wany aŋakuɛɛr cie tak ke thiɔ̈k, wau tak amec ka kun baai. Anuɛɛr Manyaŋ Deŋ Kuai, wën thok mac, ke piɛth ca luɔi yen ba bɛ dït, raan raan kɔ̈k. Wä bï riɔm akuur, ku na riɔm, ba kuɛn jai, ku na ŋakuɛɛr. Thuɔŋ luaŋ bï cuk ca cï dɔ̈ɔ̈r nyin ë. Të lɔ wuɔɔr kuɔdu abï ɣet ba riɛk ku paan lëp ku ba ja wun akuɔk macar ku rɛu. Ku ciɛl wok man puɔth ë tuŋ thok. Akuur ë wun cï tök. Raan kuan apiɛth ba wun diɛl lueel yen. Warac nyan agɔŋ bï riɛl ëë. Ka kun tɔŋ acï thiaak. Awɛl wɛl jök. Cï ben ayɛc. We baai, tueŋ, aa protocols. Guest of honor, Mar Solomon, Chief Guest, Maulana Anyaŋ Ŋɔŋ, the matron of the day, King One Mother, wën cï bɛ̈n ku bï jäl. Bor community leadership, Nyɛɛr Anɔŋ Kuɔl, jɔl a bɛ̈ny Jɔŋ Riääk, ke bɛ̈ny Pale community. Rest of the protocols, aca ke theek nyïn keni. Ba la thïn, ke rinkiɛ, rin cɔl David Manyuɔn, Manyuɔn Nɛk. Rin cɔl Cirɔk, rin cɔl Manyuɔn Ɣɔn Mayɔm, aka cɛn bä bï kakë. Ɛn, alec, bɛ̈ny Dɔr Deŋ Ayɔm engineer, kë cïn a invited, ba bï tɔ̈ në kënë, the launching of uniform de nyïïr ke Pale, nyïïr ke Kawajat. Invitation ë kia yök. Ku na ca jam kia yök, ke dɔ̈ɔ̈r ë raan cïn kënë ɛn, jɔl a kɔ̈k kɔ̈k, ke mïth ke Pale tɔ̈ kënë ɛn, kën dɛ̈t. Kënë alëu ɛn invitation alë ba honored, ku kënë ka can bɛ̈n. An ë cï cɔɔl në kun në kër panɛ̈t yic, jɔlë. But I chose ba bɛ̈n ë kënë. Ku apology aca register tëtï. Yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, akun nɔm cï kënë juiir, aca ke leec this wonderful organization në cï looi. Ëna ye käŋ ye ke looi wël baai, ke tök abɛ̈n lui appeal, käŋ leadership, ke youth ëbɛ̈n, jɔl a wɔ wɔ ye community. Apiɛth buk naŋ coordination among ourselves. Lan ëna nɔŋ kë loi, ke cï ke bï a rɛ̈ɛ̈r piny käŋ ke rou, lan ë ke kɔc tök ke ka rëër ke ka ye invited. Kɔɔr buk käŋ a wäny nïïm agok, na loi këdäŋ ëkööl ke kër Pale, ke wɔ bɔ̈ thïn wɔdhiɛ ku buk a dhër wɔdhiɛ. Ami a bere kër raan dë bɛ looi ke bï ke kɔc la thïn ya. Lanu, gathering cït ka ke ka muk wɔ ke röt, kɔc a muk röt wël. Wɛ̈ɛ̈r ye bï tïŋ yïn raan ënɔŋ ke lɔ kuɔny yïn, so apiɛth yen buk kakuɔ buk aa coordinated apiɛth. Ëyadë, Ee word of advice. Kɔɔr ɛn de ke wɔ community ku ke wɔ bɛ̈n buk aa gɔl leec, ee töŋ ka cï piɛth. Lanu guests aa jäl lɔ̈k jam kënë karasi, kɔc aa jäl, kën akɔɔr buk waar yic, jam jɔl aye waar atɔ̈. Ku raan en cï invited, ee go bɛ̈n wën ë thaa 3, ku kɔc aa jäl bɛ̈n alɛ thaa 11, kën arac. Kɔɔr buk that trend, kɔɔr bï rɔt gɔl ë community da yic, ku waar. Raan ë kë cït ke piɛth ya, alë ben kɔc dhɔl ë kɔ̈k kɔ̈k. So, ee wɛ̈tdiɛn advice. Wek nyïïr ke Kawajat, uniform duɔ̈n ca lɔny në ëköölë, amïr wɔ piɔ̈ɔ̈th, because uniform yak lɔny wek nyïïr, our be together. Yen acïn cï mat tɔ̈ nyïïn, ke ŋa rɛ̈ɛ̈r paanden. Ku na nɔŋ kë cït kë yïn aca looi, wɔ cï nyïïr raŋ akuɛth, ku cï kënë acï looi wäär aköl, ke kɔc be together, kɔc yen kɔc röt bɛ nhiaar, ku kɔc röt jam. Apiɛth en, ba nhiëër ba cɔl tɔ̈ kenë week. Wek panda, en aye baai cï riääk ke man cï riääk paan Junub, ke man röt ee dït, ku man röt kë ye gɔl, ee kë cïn jɔl yäc. En aŋen ŋɛɛrdu ke naŋ kë tɔ̈ ke ye, kën ka kueth, ku mɛnhku yen ee cɔk, ke we maar röt. Ku na ye kɔc yïn nɔm käŋ kedhie, kɔc aa nhiaar röt. Juëër cï wɔ röt aa juëër wɔ ë paan cɔl Bor community. Ku jɔl aa rëër ye wɔ rëër together ye kɔc kɔ̈k cï de wɔ naŋ këdɛn tɔ̈ ke wɔ. Ake ya töŋ de yen we maan kan piɛth yen we rëër. Ee tïŋ cï ke na dek kɔ̈k ku anaŋ këden, anaŋ kë cam ke ku maan wei thïn. Kënë ee kë tɔ̈. Ayen duku guuk gäi. Man en kɔc man, kɔc man kɔc ka tɔ̈. Yïn dït Raŋö, yïn General Jɔk. Aa juɛɛr piɛth yen kɔc röt juiir, ee tɔ̈ ke yen man kaŋ kɔ̈k kɔ̈k cie röt juiir. So kënë akɔɔr ba ŋic, ku kɔc aa cï mäl, kɔc aa cï mäl në kë loi. Raan bï mɛɛn abï mɛɛn, ku kɔc abï lɔ tueŋ. An cï bï lɔ kakuɔn de thiɛɛthic, atak lueel yïn General Jɔk, wek kakuɔn aba ke ŋadï, raan tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ku nyic en ke ŋö cïn ye cɔɔl raan cɔl ke tuŋ kɔc ë muɔ̈ɔ̈thic, ŋö cï we ye cɔɔl ku ba thiëc, yeŋö ye kɔɔr bä na kɔc cuɔlic. Jɔl aa kakuɔn kakë. Taban, wek col mɔ̈ɔ̈ŋ aa nyuc aa atëm kë bï yen, an bï lɔ këdiɛn en ë cïn aa cɔɔl, ka ka kakuɔn. En aa ye kɔc ke tɔ̈ në ke support ë bï ye röt. Kë ba lueel ë nyan jɔ tɔ̈ tiɛɛr yic man abɔ̈ from Australia. Yan yen ë nyan dït yen ë kaai. Na tɔ̈ nhial ke en ë dït bɛ̈n, ë ke dït pol kenë nyïïr en. Ba en, abï nyïïr ë ke ken, nyïïr kawaja acï ke yiɛ̈n nyin töŋden kawaja. Kënë abï bɛ̈n, aba bï bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r abï jäl yök. Ku në daŋ kɔ̈k ke nhiɛɛr ëbɛ̈n, aba ke waan ke tɔ̈ ya. Ayen ke jam ye. Ku week ca leec, ku ye cuɔl, ku alɛɛc ke bɛ̈n week, yïn bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, ku we nyïïr ke kawajat, ku we miɛth ke kuan de bɛ̈n tënë, we ca leec nyïïr ke Nhialic. Raan kënë anɔŋ kɔ̈k ke ye looi ya. Anɔŋ akutnhom ë cɔl caucus. Yen ke bɛ̈ny caucus. Ku na cï bɛ̈n nhial ënë, ke bɛ̈ny caucus cï lëu jäl puɔ̈l, bï jäl kɔn jam. Bɛ̈ny caucus cï lieu thok, ku ba këdun lueel ba jäl lueel cï lieu thok 100 dollar. Ee yen apiɛth, wek ca ke leec, ku kë ban kɔ̈ɔ̈c tënë, ee ruɔ̈ndiɛ̈ kënë Palek ka ban lueel. Ku jɔl a dït yen adït Palek. Mama diɛ̈ aye cɔl Abony Nyan Tiɛɛl Yuɔt, ee nyan Palek ba lɔ̈ŋ kɔc ë jök. Kɔc rɔm kɔc kënë ke cɔl kɔc ke Kacuk, nɔŋ yï ma yen ayiɛn, ke kan dɛ̈t mama diɛ̈. Ku baba diɛ̈ mɛnh nyan Palek, ke mɛnh nyan Piöl, nɔŋ yï many Biöör. Ku kë bɛn jäl kɔc tïŋ ke këdït, ku kë piɛŋ ɛn kërë Palek ba bɛ̈n, before bɛ̈n ë Maulana, who is my role model and someone I look up to in the profession, before bɛ̈n a cɔɔl tënë kɛn piɔ̈u miɛt Palek. Nɔŋ kë Palek thukul ca gɔ̈t tënë gär wek. Anɔŋ ta ɣɔn ta ɛn Eldoret, an ë rɛ̈ɛ̈r pan Ajaŋ Gurɛc, ku wai diɛ̈ nyan wut yen ke jɔt ɛn ɣɔn tënë, le ɛn ë thukul Kenya. Na ye ɣɔn ye kɔc gät ë thukulic, ke ɛn cï Palek aca bï cɔɔl ba rëër ɣɔn ë keek. Na rëër ku ɣɔn keek ku lɛ̈k wël ë ke cal ala nɔŋ amar Palek ye looi pan Agany Aguto. Kɛn ke nyïïr Palek dɔm awël. Ku Palek ala ɛn acal ku yïn ɛn adiɛɛr kan ye nyan töŋ ë rɛ̈ɛ̈r kën ke kan ye dhiɔmden, kɔn ye raan rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n kën keek. So kënë ka can piɔ̈u miɛt arëët, ku na ca nyïïr Palek bï yök kööl nyïïr ke kɔc ɣer, I'm proud of you. Palek home ë baai nɔŋ ɛn, rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn të wën, ku diɛɛr ɛn thïn, ku anɔŋ ku piɛth diɛn të yök thïn. Ba ja bɛ̈n nɔŋ Anyaŋ Ŋɔɔŋ, Anyaŋ, I'm always proud of you. Ku na ba jam, kïn bï wɛ̈tdu lueel, ku malin ca muɔ̈th. Thank you so much, Monica Balit. The MCs, cakë muɔ̈th. First of all, the guest of honor, Solomon Mar Makuei, and the guest of tonight, special guests, patron of the day, Jal, Chairman Bor Community, Doctor Ngong Kuol Tiir, bɛ̈ny BCYA or Masirin BCYA tonight, wut Anyidi, yeth ku yic ëbɛ̈n, bäny në pɛɛmat ëbɛ̈n, nyïïr Kawajat, Anyiɛɛi cï lɔ nhiɛɛr, dhaman bɛ̈n aa kɔn jam ë kursi, dhaman jäl bɛ̈n manë. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, kë rou, raan cï dɔ̈ɔ̈r Diŋ Ayɔm, ë ka ba leec, ë lɛ last week that yïn bï bɛ̈n yïn guest, kërë nyïïr Kawajat yic. Go piɔ̈u arou, go mɛmban tɔ̈ köölë, ya cɔl ba jäl. Go ë dɔ̈ɔ̈r jɔ bɛ̈n. Go arïï telephone ya, ya yï telephone ya ku yöök wäär. Go lɔ rɔt dhiɛl. Agut miäk duur, ë kar bɛ boŋ. Go arïï telephone, ku yöök, ku yöök, ku yöök. Go rɔt dhiɛl. Kë yan duɔ̈ɔ̈r lɔ nyin nyith, kɔc tɔ̈ në Samuel Maar, Dɔ̈ɔ̈r Deŋ himself, Mal Makir ënë, Manyuɔn Negati, ku ɣɛn aa kɔc ciɛ. So na cï raan tɔ̈ kek bɛ̈n, or ke cï bɛ̈n, ka nɔŋ cï bï raan caucus bɛ̈n lɔ. But ë dïk acuk bɛ̈n tuɔ̈l muk yöt tënë, buk gut tënë. Kööl ë kööl piɛth. Alɔŋ raan jam wään lɔɔr ë thek, ë ke lɔɔr thek ënë. Because dhaman ɣɔn, ka ka ke liu. But ajäl tuɔ̈l now, lɔ uniform, lɔ kërë diɛɛr, ku jël aka thii kɔ̈k, të Jiëëŋ tɔ̈. Ayen piath na lɛ̈ŋ kööl cït kööl ë nyïïr, luui këde celebrated, ku lui uniform launch, ke lɔ nyïïr mabruk alekum. Wek jäl dhëŋ ë të wën, ku bɛ̈n ke piath ë të wën, ku jël a uniform lɔ uniform ala riau riau në Muɔnyjäŋ. So I really thank you so much, a launch ë kööl ku ca bɛ̈n nhial. Wël ë kööl ali, aluɛlkë ke uniform alu launch, ka thïn raan dä bï mar ŋö, bï mar ke uniform. Wek nyïïr ë jäl dik ca dhëŋ, ca laat tënë uniform piɛth, ku diɛɛr piɛth, ku ca rɔt jiɛɛr. But kë thek wɛ̈ɛ̈r kek ëbɛ̈n, ee ŋö mar ke ŋö uniform. So, ë mar ke thukul, ku empowerment. Na mar ke thukul ku empowerment, de yïn ka lueel në, ke ke yen piath, because ë piath ë guɔ̈u, ku piath ë piɔ̈u, ku ë ni man lë ke, nyïïr Kawajat yen lë ka ɣer, nyïïr ɣer. Ë ɣer piɔ̈u. So yen piath, na you investing on uniform. Go di mar thukul yen, because thukul, ala köölë. Ee, yïn ɣer man abï thiɛɛr, but dhaman ë rɛ̈n köölë. So ale thukul gɛ̈t manë, wek nyïïr, kërac dhil raan thukul yic. Ala le business, këde ya luel ca luel tënë, do business. Because at some point, na ke uniform launch, yen bï ba cɔl miäk, kɔp ke attended the next 2, 3 years, acï bɛ tɔ̈. But culture ka piɛth, ba dhëŋ në nyuɔɔth, ba piath në nyuɔɔth, ku jɔl ka juëc Jiëëŋ rɔt thïn, ayen piath bï mar ken kɔc kony. Cause ba lɔ riaak, Jiëëŋ kɔc ca tïŋ ba riaak. The most important thing now, bï lui business, lak thïn, du ba ke dïn alë. So, aluel ka cuï kɔm lony, ke mar ŋö business. Ya luel ka lui business, jɔl a kɔn rɔn, ken ta jï riɛc kek. Cak a uniform kënë, kɔɔr ka la guɛl guɛl në cɔl guɛɛr. Ai ke bɛ ɣaac. Alɔ ke cï nyïïr ke lɔ war nyïïr ke Twic East. Alɔ ke cɔl cultural gala war cï looi. Këdu në yïn dhëŋ, na yï cieŋ kec, man kɔn cieŋ kec tënë. Ee kën culture, ale bï bɛ ɣaac, bï raan bï nhiaar bï ɣɔɔc ka, bï kɔc jɔl ku jɔl ë pande. Ee piath bï culture, bï mar kën investment ku empowerment. Yïn bɛ̈ny nyïïr, ë kuɔny la bɛ̈ny nyïïr tënë, akɛn pïïr rin. But yïn bɛ̈ny nyïïr, focus on that. That alɛŋ investment tɔ̈, kën ke jäl ɣaac. Say I'm sponsoring girls to school. Cï man de këde cï madam cï man ben lueel. That alɛŋ raan lɔ school yic, ke lu empowered lɔ school yic. Alɛŋ raan business idea tɔ̈, ke lu empowered bï kony. Because if you sell now, alɔ, bä kɔɔr wo, të raan de. Ka cï yïn bɔ̈ uniform. But remember, kɔc bä tailoring machine, ka bä ke bɛ̈n ke thiëër. Ku lɔɔr wa dress, en Solomon Maar, ke yïn machine tök. Lɔɔr tënë Manyuɔn Näk, ke yïn machine tök. But në ɣɛn, bɔ̈ yïn machine tök. Ku raan dë, bɛ ya thiëër. Ku kɔɔr nyïïr kɔ̈k school ë lëu, ku diäär kɔ̈k, ku luk empowered. 3 months training, ku lɔ machine lɔ lep dukandu. Kënë en piath, we are looking at those opportunities now than ever. Këra kën, wël aa juëc, but kë cɔl ciɛɛŋ maan, en ke muhim të wek nyïïr. Because alɛŋ tïŋ baden, ka wɛ̈ɛ̈c ke social media ye lueel, ku jɔl aa ka juëc ke kɔc man, aka thiaak ke na kɛɛth nyin. So en piath, alɛŋ alënda, thiɔ̈k en wek, ke markɛ. I don't know ke Kolnyaŋ, ku Makuac ka thiɔ̈k Anyidi. Ba ke dɔn në, I think ma America di, pa nyuɔr ka di. Bän jël ëtɛ̈ɛ̈n. So, duɔ̈kkë nïïm määr that akɛth, alɔ akɛth alɔŋ dï. Duɔ̈kkë nïïm määr jël baai, because ka thiɔ̈k na thiɔ̈k, but baai ë baai, baai ë baai bä nïïm. Këra kën, yïn dɔ̈ɔ̈r, yï lɛc. Alɔŋ kë cuël ɣɔn, acuël ɣɔn Anyidi. I think 3 years ago, 2 years ago. Ë cuël baai bï ɣau. Ku na ɣa pen kï raan ɣɔn kë lëu Juba tënë, them bä raan kuc röt looi bä looi baai. Wɔ cï pïu ke col lɔŋ tï, but wek wën wek tɔ̈ rëër. So, amär le wɔ Anyidi tim cök thukul thok ke. Na lɛ̈k dït dhɔ thïn, dhɔ thïn, go piny lui arëët. Yï lui ku Anyidi thiɔ̈k Madiŋ apɛi, cï mec. So them ba wat nɔm, rem Palek, ba wat nɔm, ba yau. Acïn way out tani, because how things are now, ca piŋ Madiŋ is coming a desert, de pan, akɔr wan man. People are coming to Juba, kɔc bï Mangala, kɛn Nyamazi, kɔc la kemic. It's because of the economy, things are tough. But I believe, raan bï gam, bï la rëër baai, arëër baai. Because cïn threat, cïn way around it. So continue work hard, ba dɔ̈ɔ̈r, do all the best you can do. Alɛ̈k yï tïŋ, kë lëu raan wɔɔk, please don't fear to reach out. Kë lëu raan wɔɔk thuk, kë lëu raan nɔ, wai mïth, alɛ̈k kë lëu raan bï kuɔny Palek, ke kuc raan paande, Bor. Ku lëu raan ka lëu raan. So like again, don't fear, keep talking to us, keep engaging us, and work hard. I pray, and I wish you all the best. Mïth Palek, wun Anyidi, General John Riak, wën paandu, wën lɛc go there, cak muɔ̈th. Amora Anyaŋ, come forward. Kenya Amuny Makur, come forward. Forward. Aliet Maina Gan, come forward. Forward. Achol Anyidi, come forward. Akir Gan, come forward. Kë raan ca yɛn 1 minute, 1 minute acie këdï. Ee ke raandë. Dakï bɛ̈n nyïïr. Ee yɛn wek kɔc cï guiir. An raan kääc tënë an cɔl Athiɛŋ Piɔ̈u Mat, ɛn ke bɛ̈ny nyïïr. Yïn kawaja. Ke yan kɔc kääc akö yan ke cɔl, ake ka kër yan ke riɛɛr pan Anyidi. Before an kën jam, ke raan ëbɛ̈n aba yɛn 1 minute, 1 minute bï rɔt lui introduce. Ke nyïïr töŋ cï döŋ akaar keek bï keek kɔn lam, ku bï raan bï jäl a paanden. Kën very important uniform yuëë kɔ̈k. Uniform ku cï lui launch, akɔɔr dït ka uniform lui launch. Aca ya ye very important nɔŋ wɔɔk. Ee lɔŋ uniform, en ke wɔ bɛ̈n wenïïm. Ee yɛn wɔ kɔc cï guiir yɔdä, anɔŋ ka juëc nuan wɔɔk, ku aya tïŋ time da ë thök, acïn kɔc kɔ̈k cï döŋ. Ku ka bɛ̈n wɔ ka jam, wɔ ke kɔɔr buk naŋ vocational training center, buk liɛu ke kënë nyïïr, wɔ nyïïr wɔ tɔ̈ ku wɔ cï mama arëët, wɔ kɔɔr buk naŋ resource center. Na cä ca bï ca lueel ke cï gääu, ku yïn raan ë nhiaar ba wɔ kuɔny, kï buk këdu aba dhiɛl ke lɛ̈k wɔɔk ëdä kë bï yïn wɔ kuɔny. Wɔ nyïïr anɔŋ nyïïr kɔ̈k cï thök ë senior four, ku acïn kɔc lui kek support bï la university. Ee yen ke kɔɔr ben wɔ nɔŋ resource center da, buk liɛu ben wɔ nyïïr lui support. Ku de yada, wek nyïïr yada, wek acï ke piŋ ënë yada, ku wa cï kek yen scholarship. Scholarship cï yen wɔɔk, acï bï la nɔŋ ruthin, ku acï bï la nɔŋ ruthin. This scholarship ee këda ku wa ye nyïïr. Riɛt kë wɔ piɛth wek nyïïr gäm thukul. Ku this scholarship san bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, abï a lɔ nɔŋ nyïïr thii ŋoot primary ku ka tɔ̈ secondary school. Maar Makuei, acï system lueel ë guest of honor. But to me today, acie guest of honor. Amen. Ba ëtën, arëtic, cïmën nyi weekend. Cï raan ë ya bɛ̈ny panden, arëtic dɛ. Lakin ayï kɔc ke lueel, ku ɛn dhatu ɛn ke kɔ̈k. Ë lueel ë ŋa cï nöm pan ë kuɛɛr ëde ya. So, Maar Makuei ë nöm pan ë kuɛɛr ëde. Pan ë kuɛɛr ëde ke ɛn. Ɛn ke man Kur, Maar Makuei Kur. The truth is, Pakëër, Nɔ̈k, Munit. So, Maar Makuei ye Kur, ke wun Kurit. Ku cï bɛ̈n pan ë reen, ku cï bɛ̈n pan thuɔɔude. Ka nyan kɔc Deŋ Waŋ Jök. Ade go good. And I think it be an nyïïr ka Anyidi. Ku rin cän ë cɔl Ayen, an ke wek Bɔrɔŋ. So na jël wek Bɔrɔŋ aa lueel tïŋ, ke dhuëëŋ adït. So acïn të dït ba lɔ thïn. Maar Makuëi, nyin col Makuëi, ka cï lëu thok 1000. Hey, thank you, DJ. DJ for the song. Ni a bï bï ke dïïr man. Hey, hey, thank you, DJ, and thank you, madam. Hey, volunteer. Ku aca cai aya cɔl J1. Cie J1 tïŋ. So, the reason being, nyïk Palek aŋic ke thii. Kɔc cï thiëk keek, can bï raan wɔ rɔt ber is a problem. Because I was convinced, I was treated 100%. So, and there is a thing that up in our intervention tomorrow. So, ɛn ca dhuɔr Mawut, Mawun Deŋ Akau, ku ë Mawun Deŋ, ë Mawun Adɔr Deŋ Ayɔm. Wok mïth kï wɔ nɔŋ tiɛŋ wɔ lɔ mat thïn. So yen aba yen mic, ku panɛɛde bï muɔ̈ɔ̈th, ku ba jäl jam. Thank you. Welcome, Mawun. Wek panɛɛde wek cak lɛc. Ë ke rɔt ŋuny de cï bɛ̈ny community, ya jɔl a jɔŋ diäk, cak lɛc. Cïn dït bɛ lueel. Paan Palek ade dït thïn, ku anyic piɛth paan Palek, ŋö cï man tään thïn. Ane dït thïn, ku an dït thïn, ku anyic piɛth arëët. So, kööl cï kööl ë kööl miɛt piɔ̈u, cïn kë dït bï raan lueel, ë miɛt piɔ̈u. Malɛn jat cak lec kë piɛth cï looi, jël a organizers ke looi kë cï lueel. Kek, akuma lɛn diɛ̈, aba yen yic 1 million pound. Ɛn raan ba jal yic akë. Uncle Engineer, thank you for making this. Hey, and thank you, Mawut. Amrɔ lɛ wek, ku kë tueŋ, kɔn loi this occasion aba ke leec. Because I know kë cɔl organization can be one of the important, because from my previous experience, anyi lui wɔ nyïïr. Nyïïr ke lui kën, ke cɔl Nyan Cï Yar Bek, I was the one who was handling the election. So organization cï rɔ looi, cï bɛ̈n adï looi, I'm very thankful for it. And Dɔr Deng ba leec for it, kën a luɛl cau, ku jɔl a members of the organizing committee. Kë ban ɛn gɔl, wën bä yɛn, we mɛlɛn cɛ, aya, ɛn ë cï cuɔm. Because anɔŋ aya cï bɛ tuɔl cök acie tïŋ yï cök rɔ looi de. So na thɛm ɛn lɔ tueŋ, acï kan lɔ tueŋ anyi kɔc deny, na bɛ lɔ dhuk ciëën, ka bɛ ke tïŋ ë ca deny. So wën ë wek atïŋ alɔ yuɔl yuɔl de because I wanted to hide, can bä rɔ thiaan, ca ke bï cuaŋ bï tïŋ. But I hope ɛn cï luɔi piny ë looi. So ɛn bï rɔ lɛ̈k wek raan kacë tënë, ɛn cɔl Maar Makuei, ɛn muɔny Pakëër, ɛn muɔny Nɔɔk. Ku jɔl a kë cï rɔ looi, ɛn ë ciëëk raan cɔl Akon Atem, en ke yïn ë rin ku maar. Ë wän rin ke ya Ayɔm ke liɛc, ku luel mɛɛn ku lok dhïït, ka bï ya cɔl Maar. Ku luel pan ë diɛt yen mɔr, abï ya cɔl Ayɔm. Go ye Akon dït go luel no, Ayɔm abï bɛ̈n. Yeah, so en ke dï jan arin. Ku cieŋ pan ë diɛt ë one of the most important thing. Ɛn ku ca bɛ̈n ë kööl tënë, kɛn rɔ identify kɛn wën Yar Ayɔm, because kënë ë program nyan nyïïr kɔ̈k ë. So we nyïïr Kawajat, anɔŋ mama diɛ nyan Kawajat, ku anɔŋ madam ke nyan Kawajat. So one of the important thing, because mïth cuk ke dhil wan yen ayen wabin, a mïth kɔ̈k very tough, very, very intelligent. Ku kënë, I believe, ë kë bɔ̈ Palek. Cause na ca nyiɛɛi ke wan diɛɛr wan ke Kakuma, a peaceful community, akɛn ke kan yï ke ram. Akuɔi na nɔn raan bɛ ɛn corrected for that. But akënë kan yök ke cï ke cï dɔm, kɛm ku wär. Anɔŋ nyan cï rɔt mar tï, ë ka cïn tɔŋ, ka luel peacefully. There was another incident cï rɔt looi anɔŋ nyan nɛn Kuɔl Lual. Kuɔl Lual ë Western Dia. So kek ala pol kenë mïth ke group 46, group Pakeer ë kɔ̈ric. Ku nyan thiin ë kueek cï rɔt looi cï bï lɔ nyin bï la jäl. So wisdom acï bï lui prevail. Den ma këdït ë tɔ̈ by that time. Acï bï bɛ̈n ku luel ka cïn kën kɔc kɛ̈ɛ̈k. Thɛɛr ku nɔŋ raan cï nyin jäl, ke kë ye kuany cök, ee bï jɔ yen ŋadɛ, yeŋu cï yende. So, kë we ye wut Anyidi, we ɛn a very confident, ë ciɛɛŋduɔn apiɛth arëtic, ku ciɛɛŋduɔn ee yen ke yen wɔ, ke ye raan ëbɛ̈n Madiŋ cieŋ. Cän ë lueel yïn maar ë nɛ̈rku, ai kɔc piɛth arëtic. Ku alë liäk ë piath ë nyiinde. Go lueel na ye yɔu mony Palek, ku lɛɛŋ kënë yen, ee ke very hard cän ba tɔŋ cieŋ ë nyin. But na lɛ̈k wek kɔc kɔ̈k, people are very emotional. So kënë wën ë cï mɔ̈k nhial, ku Nhialic abï we thiëëc. And I do believe ee kë ri wɔ nïm ke counties kuɔn ke diäk, ee because Palek akën that responsibility. Akën yen ë, ku na yïn yen ëköölë, ee ka lui rɔt solve, kë ba ye bɔ̈ ke tök. Kë an ë kënë lueel, because nɔŋ kɔc nyiɛc ke Palek ke nyic käŋ. Last weekend on Friday, wɔ ke nyuc wei mïth ke nyïïr. It was by coincidence. Anɔŋ wën thiin cɔl Biɛr Yar, Biɛr Bun Athɛn, Abu Athɛn, Manyaŋ Ŋuŋ Dɔɔr, ku myself, ku raan thiin cɔl Madiŋ Bor, Madiŋ Apiɛl Mat Dɔɔr, ku ɛn ku Mawut. Ku cuk bï lueel a great thing about Palek. Cï lɛ ɛn ye lueel yïn maar, ye lueel, wɔ lɔ gööt dan tï, bä na nɔŋ kë ba cam ke ke piɛth kë cïn jam, ke ke ba ye Palek. Ku ajal rïm. Go lueel, ye lueel yïn, look at yourself. Because at first I wanted to get his sad story. Because I knew, can ba ya raan cï today, ke ka da si raan cï Malual Ayɔu. Because he took me to school, okay? And he has been my mentor for most part of my life. I have consulted. I remember there was a time when I started banking in 2011. So an cï lon piɛth acï yök kënë GIZ. They were paying me, they promised to pay me maybe more than almost 2000 USD. Ku by then, the banks were paying us as little as $300. Wala yen, go lueel, why are you greedy? Ŋu kɔɔr ba looi wu? Abɛ lɔ tɛ̈n lɔ yɔu Majöŋ Ayɔm. Ku nɔn lɔ ku lueel mɛn ɛn ke ŋa ca kan piŋ cï guɛth in the NGO world. Ŋa ca kan piŋ nɔŋ a good position in NGO world. Cï lɔ gɔ̈k, this is a contract base. Acï 1 year cï thok, that's it. You go back and look for another job. Yïn, na kɔɔr ba yïn a dɔm ë, akëlɛ ɛn ë wuk ë kɔɔr kek. I think this is a sacrifice. And from there, I hold on to banking. Anɔŋ 15 years in banking today. So this is a courtesy wut Palek. Because they cieŋ, because yïn kɔɔr bï raandu naŋ a future. Wɔ wën dɔ̈r Deŋ Ayɔm wɔ nɔŋ cieŋ dït arëtic. Bɛ̈n diäär kuɔn cuk ke thiaak. At some point, when before bɛ̈n ke bɛ̈n ke diäär kuɔ today, nɔŋ an element of discussion cuk looi among ourselves. Ŋɛk bɛ̈n ku lueel yïn maar, anɔŋ ayendiɛ tɔ̈de. Ku lueel anɔŋ ayendiɛ somewhere ye tïŋ de. Gɔl ku na ayendiɛ somewhere ye tïŋ de. So we had those discussions. And in the end, acï bɛ̈n America ni kuɔ, and we are very proud of that. The reason being, dɔ̈ɔ̈r ɣɔn tɔ̈ wɔ Kakuma, ye wɔ Kakuma, a wɔ ke gɔl ɣɔn. Na bï Kakuma, ke bɔ̈ kënë Mandɔɔr, Aguma Atem. So, wɔ ca gɔn ë wan man lɔ kɔ̈u, cɔl Marum Ayɔm. Na loku dɔŋ cɔl Kakuma, ke cök footprint ya Aguma yuk ja kuany yic, ku akuc ke mani kɔɔr ruai ke wɔ. Na la cï jal tïŋ guany yic, because by then ɛn tiɛŋ, I was very close. Në tiɛŋ wɔ, Aguma ya duɔ tiɛŋ mony de taban. Go le ŋa kën, cï man ya kën. Go le yes, yeah. Go le wɔ bɔ̈, yöŋ bä kɔɔr, go le wɔ bɔ̈ bu wɔ tïŋ. And that was the first time jɔ wën dɔ̈ɔ̈r. Go jik bɛ̈n group 45, and then by then I was in group 46. From there, I've never had any different chances, I mean, like, a distance among ourselves. Na nɔŋ kë looi pan Malual, even there was a time cïn scholarship cï lueel, I think, was it Marum Dr. Achol? Col Marial, acïn, I don't know. Acol Deŋ Mabur. Go nek ke go lɔ kuany kɛn, maŋ de mïth ke Yar Ayɔm, le ma yïn ka lɔ for that scholarship. Go tɔŋ go sura. From there, I don't know how it ended, but it was a good memory. So, wo wën dɔɔr wo cï bɛ̈n a rëër tök, ku raan jɛn bɛ̈i can bï ja rëër paan Malual Ayɔm, ë raan cɔl Kadija, Kadija Malual. Kadija ba bɛ̈n ë dhiau arëtic, ba na bɛ̈i, ku jal en, she will just keep quiet. Go guŋ go lele ma, jël le this corruption de. Jël wen ba no ri nyi. Na ye raan de mu ken ka dhiau, na ye yïn ka bï de thok. Wa jal lele, of course, wa ye kuat. From there, acï bï luel agum le yïn maar, yïn bï rɔt maar baai. Ku yïn, yïn bï ya kuën wën ë dɔ̈ɔ̈r ëtën. Wok tɔ̈ in the same class wën ë Majikla, ë Diöŋ Majuk, wok tɔ̈ Shambe. Acan bï raan wok bï tiɛm KCPE, by then it was very difficult. But ë courtesy agum Atem, ku because ë cï gam bï wɔ, ku we are kɔc as today. So I would wish bï tɔ̈ tënë can ku I think abï piŋ. I'm always proud, I'm always grateful for support, for making us who we are today. So, tano ni wɔ tɔ̈ wën dɔ̈ɔ̈r ëtën, there was always that feeling. We became close until wan kɔn en bäny Palek cï en consulted, cï lo yïn maar an kɔɔr bäny, wɔ thiëc yöŋ bä la looi. Wɔ lo yïn maar luel, I'm aging, an cie raan dït. But man cïn raan dït, apiɛth bï naŋ bä looi Palek. Ku bä looi kek ëdë, yen aca bäny muc aye. So that bä ya bɛ̈n dɔŋ week, ku ya wɔ thiëc wek my colleagues, agoku baai, ago baai kony. So, wala yïn dɔ̈ɔ̈r kënë good idea too. Ku jal luel myself, I'm committed 100%. That commitment, acï bï tɔ̈ thïn, I believe dɔ̈ɔ̈r one day abï lɛ̈k wek. And that could be the reason, anɔŋ dhaman cïn wɔ ye wën wɛ̈t ke BCYA. Acïn bï upgrade, acï lɔ yïn maar yïn cï bï a wën nyan Palek only. Yïn wën nyan Bor County. Yïn cï ya mɛnh Bor, mɛnh nyan Bor County. Because yïn buk yen 001. Na nɔŋ mɛnh nyan de tɔ̈ ke bï jal a lɔ yï kɔm. Cï tïŋ? So, ë kënë ë kë ric ciɛɛŋ. So, wok, that commitment wään ë suppose ba jal Wubari, go Alier Madiŋ, kënë dɔ̈ɔ̈r go ba cɔl yï maar, wok na with a uniform tomorrow. So, yïn kɔɔrku. So, an cï my schedule aca bï cancel to ensure that we bɛ̈n for this occasion. So, we nyïïr kɔc ë maŋ we cin, because wɔ nhiar ku kek we mïth nyïïr kuɔn, ba yuk kɔɔr buk ya tök ka kuɔn yic. Okay? So, ku kënë, yen ke ca rɔt dhiël ëkööl ku rɛ̈ɛ̈r patiently, ba piŋ from A to Z. The last remark on kë cɔl the importance of this occasion. Because kë cɔl cultural identity is very important, because kën kɔc gɔ̈ɔ̈r nïïm, because bï nyi ye muɔny tënɔm. So, kë cï nyi looi today, bɛ̈n ke uniform kën bï ke launch, bï ke ya nyi na cï raan wɔ ke le this, nyïïr ka nyïïr kɔc. Another thing, kɔɔr buk recommended ke we mïth ke nyïïr kuɔn, we nyïïr kɔc, kɔɔr bäk lɔ school. She one of the girls cï lël wën, make sure bäk kuën. Because nɔŋ important of education. Ku wɔ kɔc cï thiëk nyïïr cï piööc, even medicine, bï gam meth, very important. Acï jɔl mal luɔri cï lɛ̈ɛ̈r ɣɔn, ca lɔ Bor. Lël wën ë nyandï, ka bä thiëk, wala du thiëk nyan cï maluma. Ë dɔn mär nyan cï lɔ school yic, wala le ŋu, wala ka ye mïth ayï ke bï wok wal, wala le de, wala le ni, ale bï wal, ale bï tääu mïth thok. Ku ruac mony nhom nyan kïn piööc, aye wek ke ŋot ku tuc, ka be juak thok. Luɔi ya ku nyin meth cï lɔ wec become more sick. Amiäk ke meth adu, ale bï tuany pei, ale bï ënɔ. Ye lueel yïn du tak. You know the reason why they think I don't know a nurse. La nɔŋ tuany jin jai. Ku bɛ̈i nɔŋ en. Ku juɛ̈ɛ̈r ka rɔu wëë wat. Ye lueel yïn dɔm. So that was the inspiration led us to marry. Yïn cï piööc. So when you look, Anyidi, as much as cï we uniform kuɔn cä ke lony, make sure you continue with studies. Acïn the age of education. You can study even as much as old as you are, but still, if you are committed, then ka dhiac ke thöl. So another thing, ke nhiaŋ cï kɔc ke business aca ke tïŋ, because me, I'm a banker, ku man I'm banker, I believe in entrepreneurship. So wa nɔŋ program in the bank, nɔŋ ë cɔl Stop and Shop. Kënë sit with James Lwala, ku buk tïŋ, how do we register the business të ye diäär ke looi? Bï ke ya part of it. So that na cï cuk ya launch, ke bï ke cɔɔl, ku bï ŋɛk bï ke thïn ya ku bɛ̈i. Ke dɛɛr tɔ̈ nɔŋ wɔ mïth ke nyïïrkuɔn, ke cuk tïŋ nɔŋ mɛrkuɔ, aye very resilient. Wɔ kɔc ɣɔn cï yɔɔr bei kenë mɛrkuɔ, wɔ mïth ke nyïïr Anyidi. We were not badly off because we are, cï raan wɔ cï kan nin piny, or raan cï kan col. So mɛrkuɔ, they go and struggle there to be, alë ka la bɛ̈n thii, ku yök ŋɛɛr lany, dïn adɛ. So ɣɔn tɔ̈ ɛn Kakuma ë rëër, ɛn nɔŋ guɔ̈pde. So ɣɔn ɛn ë cie riɔ̈c, ɛn ë cie bully, ayök raan ɛn ke kat. Ku le ŋa kë cï thiɛɛr ë loi. Okay. So kënë, we nyïïr kɔc, we nyïïr kek, they are resilient in you. So keep it up. Kë cï rɔt jɔ bɛ looi, wɔ cï ke ya lueel wään, lueel nyïïr ka Anyidi acie kut bï ke ya bɛɛr, wään bï ke thiëk kɔc. Ba narrative atɔ̈ thuk, alë ke on minimal occasion. Cï rac ke na piɛth, because acï bɛ̈r kɔ̈u, or bï thiak ba ya tïŋ rou, acïn rɛc tɔ̈ thïn. This is when kɔc röt kac. Cï man yï general kɔ̈u wan cï la tik somewhere, they are okay. But wɔ kɔc ë gɔl, very difficult. So, so ke another remark ka ba lueel, ke cɔl coexistence, bï kɔc rëër kɔc ë communities. Because when I look around, kë kɔc kɔc, like, kë social media is fine. Social media is good. Because na kënë jam yïn yï raan, then raan kën jam en ke dhaŋ lom. So kɔc thii wo social media päl ke, because abï nïn thok at some point. Kë tɔ̈, I do believe ke wɔ röt thii, they change the narrative. Ku that narrative, how do we change it? Ë bï wɔ distant from Kɔŋwɛn at some point. Because Kɔŋwɛn kuɔ bɛ̈n wët wan dɔ̈ɔ̈r kï bɛ̈n, aröt kueer wan thɛɛr kek Arab. I think maybe 30 or what. So ayök kek man acï röt cɔɔl. That's why you could see na ye occasion of certain community, ka the same mïth ke paan ë ka nyuc thïn. But all the occasion cï rɔt looi like today, raan döŋ liep maybe from Duk County, because I represent Twic East. Ku wan looi ɛn program kë nyïïr, ca lueel luɛl acïn reason yen ë kɔc kuc our culture. Ë ke bɛ̈i bï wɔ bɛ̈n a jam. Because yöŋ bï lɛ̈k wɔ. Raan kuc your culture, raan kuc cïn yïn thïn, raan kuc kë ye looi, kuc cïn tɛk thïn. At some point, raan daru, maybe he failed. Cïn kë cï looi, cï luɔi rɔt. But because he's putting on coat and tie, and he's just moving around town, ka lueel bï kɔc bï jam. So wan luɔi kërë nyic cï lueel bï ka cäk bï stop, ku lueel my aim, it is sister communities kuɔn ke diäk, buk ke united. Ku buk ke united de, e buk röt a cɔɔl, bï ŋɛk de ya lɔ jam. So it was a success, and we cï cuk bï hand over to nɔŋ nyïïr on then, a lot of money. So we were to go. So let continue preaching peace, yeah, ku jɔl a unity ë panda. Ke bï rɔt jal looi we nyïïr, I'm very impressed. Occasion cï rɔt looi ëköölë. Man mïth wën acï 1000 USD acï pledge. Ma wut acï 1 million SSP acï pledge. You know, and bankers, we don't go around pledging money because there's the perception that money is actual currency. A currency is a win. So when you move around shouting whatever you want to give, maybe other things can come in. So kë ba looi kɛn ë mɛnh nyanduɔn, kɛn ë mony nyanduɔn, ë program cï looi ëköölë tënë, amï wën dɔ̈ɔ̈r Deŋ, but think how much has been spent for the occasion. Ku kënë aba refund, ku kuan aba ke yiɛn wei. So aca nyic, yok tënë ye jur gɛ̈t, awek bï ke kuɔny jal acie kɔc ë APT. So ku your mathematics awek bï jal a handle wei. But for me, aca bï lueel ye wok gɛ̈t. So thank you so much. Ku wek aca ke lec pan area. Bye. Thank you, thank you, DJ, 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 DJ. Maria, yïn cuk leec, ku në madam, wël piɛth ca ke lueel. Before ɛn kɛn an abun cɔɔl, ke kɛn ke diäk, abï jäl ke nɛn tënë, ku ca bun ke lueel arëët ënhial. Paan yï mïth cil thïn apiɛth, ku dït ke apiɛth, ee paan yï ke riëëu, yï ke nyuɔɔth. Tɔ̈ nhial, tɔ̈ piny, ke lazim ba kɔc dït kuɔn wäär riicku, ku mïth kɔ̈k yï cök, ba ke ya riëëu, yen ka yï la tueŋ yïn raan. Ku anɔŋ one of the things, yï mac daal ye dac lueel, 'cause ɛn ɣɔn yen, wɔ dac guɔ kɛ̈k ku terku, ku thok. He always say, wut, du la thɛl ë ca nɛy. Ke cɔl wunduɔn, cï man Pale, du na lɛn, anɛy la yöth den, len ë yöth thïn, ma yɛth ku lɔ thɛl Pale. That thing, kɔɔr ba them. Wa dhil a luɔi avoid. So, panda Pale, ë paan nhiam ɛn, and I will die proud, kan ë muɔny Pale. Anɔŋ këdiën ë luɔi, guɔ looi në të kër Maria, guɔ luɔi postpone, acan ba bɛ̈n kër nyïïr aka cei. Because na ca bɔ̈ thïn, kan bï jɔl a muɔny juɔt ŋö? Kër nyïïr ku luɔi ke kan dhil bɛ̈n thïn. Kënë thökden, ku wɔ jur cɔl Pale, wɔ ke raan pei kan muɔi kɔ̈u thïn, ke cï bï wɔ kɔ̈l muɔi kɔ̈u thïn, ka loi röt tï. So themku, buk röt riëëu, ku na nɔŋ kë bɔ̈ tëde pei, ke kɔn ku gel, ku jɔl ku buny jal ku luel ku kënë, ke cï rɔt wuɔ̈c wën, en ka yï baai la tueŋ, ke aka luɛl keek abun. Bɛ̈nydït de Kërtho, cuk leec arëët, Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, në ye luɔi piɛth cï guiir në ye kööl ë bïth kac yic. Aleec wɔ yïn Nhialic, ku akɔɔr wɔ yïn, ba ke bï thiic ke ba ke thieei, yïn Awädɛ̈ɛ̈r Nhial. Në kë cït en ke thök ke yï, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yïn ë ke Nhialic yï, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Në kë yïn Nhialic, yïn ke pïïr, ku yïn ke cieŋ. Yen cɔl cieŋda cɔl dhuk tëde, bï cieŋ de paan Anyidi, bï thou kenë cieŋ de kuarken ku wurken, në ye kööl cït kööl ë yïn cuk leec arëët. Thieei wɔɔk, wɔ kɔc lɔ biic, ë ɣän wääc kedhie, bï ke wɔ thieei, bä thieei du bï tɔ kën wɔɔk, bï jɔŋdït du bï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, agut tɛ̈n bï lɔ në ɣööt kɔc yiic, ku wɔ lɔ guur lou, ku lɔ guɔ thieei tëde yïn, yïn bä de kɔc nyuɔɔr ë këriëëc ëbɛ̈n. Yen yïn cuk leec në man ë Bɛ̈nydït, ka ye piɔ̈u ku päl wɔ kärɛɛc kɔ̈k, ku yïn buk leec ë rin thiëëk Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thiëëc de Nhialic. Dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic wɔ raan ëbɛ̈n yic, ya bï wɔ ya muk piɔ̈ɔ̈th, ku bï wɔ dït bï yïn Nhialic yic, ku dït riɛɛt yic, ku yïn ë wëde yic Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku thiëëc de ya. Ku athiɛɛi de Nhialic lɔ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ̈ në weyiic, ku bï a cäk kërë week në luɔɔt. Amen.